Shalom Aleichem, kamurayaban para aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ang aton nga na parashat ki Sesa. So, hi Hashem ginyak na niya hi Moshe nga kung iiyapon niya ang natanan ng mga Israelites nga kalalakinan, dapat ang edad 20 to 60, 20 to 60. Nga bawat lalaki kailangan maghatag hin tunga nga shekel. Shekel siya ito kunera currency. Sano man daw kuno iyapon so ano daw kuno ang gamit adto nga half shekels? Kay para kung iyapon nira ang half shekels, magre-represent ito kung gaano kadamo nga Israelites nga lalaki. Ang Ginoo hi Hashem sugo hi Moshe nga magkolekta in half shekel para hanatanan nga kalalakinan nga may ka nag-iedad in 20 to 60. So ini nga mga coins giniapinin pagkatapos gintunaw ngan ginhimo nga silver blocks nga gintatawag na adanim. Kung mahihinumduman naton ang previous parasha kundiin ano ang mga ang parasha teruma, kung ano ang mga materyales ang paghimo asya nin adanim ang ni bloke in pilak nga kung di na siya pinaka-pigniyahan mga bimsan Mishkan or house of worship disyerto. May datulong nga klaseng nga regalo. Ang mga Israelites nga nakatong disyerto naghatag hin tulo nga kaklaseng nga mga donasyon. Una, ang nag-iedad 20 to 60 naghatag hin half shekel. Ang ikaduwa, na tanan na mga kalalakinan maghahatag hin half shekel na liwat. Nga kung di nining half shekel kailangan nira ighatag kada tuig. Kaya ining kwarta asya gagamiton pagpalit in mga offering nga dadadon ngadto Mishkan or house of worship ngan Beit HaMikdash in the future para hambugos nga nasod. Ang Ginoo karuyag na natanan mag-contribute para natanan nga mga Israelites may dasherhan offering. Katulo, so half shekel half shekel para mga kalalakinan nag-iedad in 20 to 60, tas another half shekel para natanan nga kalalakinan kada tuig iting paghatag. So ani katulo, gold, silver, copper ngan iba pa nga materyales nga kailangan para tindugon ang
Mishkan or an house of worship nga nan mga panapton, mga materials na kailangan paghimuhan, mga espesyal nga panapton han mga kuhanim ngan. So ang mga kuan, so dili pa pratasan nila mga kuan contribution. Ang iba na hatagin mas damo, ang iba mas nahatagin guti. So depende lang iton kung ano kuan ano kinasing-kasing bawat usang Israelite kung ano ti hatag ngang kung gaano ka dako or kaguti. So pag hinumdumhan mitzvah or sugo, Shabbat before hit kuan head of the month or Rosh Chodesh Adar, head of the month Adar, or kung it Rosh Chodesh aday Shabbat or kuan Rosh Chodesh or head of the month gin babasa naton an Parashat Shekalim. Kaupod han regular nga Parashat Hashavua. Nga dahit Shabbat babasa gyap naton an ansyahan nga pito nga pisukim of this kuan parasha. Akong diin ini nga parasha may tungod han mitzvah han makatsit ha-shekel han mga half shekel kaya naman natin nagibubuhat an mahakat si sit a shekel or tunga nga half shekel nga gagamiton para han kuan communal nga offering or kanang kabugusan ba nga offering nga dadadon ha Bet HaMikdash or house of worship nga gikukolekta during han month han Adar. And Shahanan Nisan, on the 1st of Nisan, kailangan nera mag-start nga gamiton an bag-o nga kwarta nga na kolekta. An nakuan na an Bet HaMikdash, an holy kuan, ano ka pa ito ng Bet HaMikdash, an holy temple, an na-destroyed na. Di na natin mahihimo nga mitzvah. Pero gusto naton mainumduman ang mga butang han mga panahon nga may pa naton Bet HaMikdash or Holy Temple. So instead nga pagbuhatin ni nga mitzvah at yung bubuhat nagbabasa kita ang Torah before magtikang ang bulan na Adar, bulang kung diin ang mga coins gain ko kolekta. May dagap may mga custom gihap or tradition nga nagahatag hin kuan $3 3 nga $half coins. So tulo daw ko nung $half nga coins, 3 $half coins para hit sedaka or charity. Ibig sabihin sedaka doing what is right kung literal, pero sedaka charity. On Ta'anet Esther, para manumdaman nato ng tulo ka klase nga donasyon nga ang mga Israelites era gin ku-contribute nga nakatupayara ha desyerto. Wash up. So ang mga kohanim, mga kapadian, mga priest, pwede nga maglinakat lahit mga kakalsadahan ngan magtikang pagserbisyo diretsong adtuhan Mishkan or Holy Temple.
sahan kailangan nera maghunaw, kailangan nera hugasan ti era kuan kamutin maupay ngan nga tiil gamit ang tubig nga tikang ha kiyor. Yan na bisan pa malimpyo tim kamot or tiil, kailangan mo lagihap maglimpyo, kailangan hugasan itong kamot ngan kuan tiil. It nga kiyor bagay ito niyan kuan surudlan bagay empat nga dako nga surudlan in kuan bagang drum tubig. Kay para ini pag prepara iti mo spirituhanon before ka magbuhatin a Buddha or ating pag-service ngadto ha kuan Betamikdash or Mishkan, house of worship, ha desierto, Betamikdash, holy temple. So and kiyor iti yan itsura dako belly large nga copper, iti yan materialis nga pat dako iya nga may da kuan sulod nga tubig nga nakakuntiya may daniya stand kuang gihap copper gihap. Tapos ang mga tubig may da paarawasan, may daniya spouts. So kada ang mga kuan priest or kohen nasakop nga dahan Mishkan, so magtitigang hiya magtitigang hiya nga tuhan headhan rampa nga dahan side opposite han entrance han Mishkan. Mga kuan niya mabaw he bend down ipukan niya ti right hand and right foot and his left hand on so and he would bend down daw kuno iti kamot ikakada niya iti right foot ngan iti left nga kamot ikakada niya iti wala nga ti liwat. So ngan papasagdan niya nga tubig nga tikang han surudlan nga dan kaperpat nga may sulod na tubig nga kuman umawas kay para malimpyuan niya iti kamot nga hintiil. Shemen HaMishka. After han kuan Mishkan pati ang mga parte kay may parte man may da Holy of Holies, baraan ang pinakabaraan, tapos may court, may sudinin. So ang nabugos na kuan Mishkan pati ang mga parte ang Mishkan dere pa kuan ready para gamiton. Kay kay ang gingamit ng mga materials dere mga sagrado, dere baraan, dere holy. Yan na papaano man nga ang Mishkan nga natanan nga mga bagay nga material na kato Mishkan may himo nga sagrado o baraan ngan para ma-ready para hit service or abuda para hit kan Hashem or datong Ginoo. So ang gimbuhat ang Ginoo iya ginyaknan ni Moshe nga magkamiadahin kuan maghimuhin usa nga espesyal nga iti hamot matamis nga kuan nga lana or oil. Yan ang tawagin na iya Shemen HaMishka. Tapos sa siya iglalahid
han kuan iba ang iba nga mga parte han Mishkan. So asya ni tlana nga gagamiton nga ilalahiro na tanan niya parte han Mishkan. Ang parte ay kumbaga diri kabugusan nga bagan gintunlob ni example table. Di ang bugus nga table, parte lahan table. Pati ang ibang mga items. So pinagi ni asya ni nga ang mga kuan natanan ang Mishkan pati ang natanan nga atong mga items nahimo nga holy or baraan. Tapos pagbutang hinlanahan mga nangungulo or mga kuan leader. Ang lana may dapa usa nga gamit. Ang gamit ini para ibutang ngadtohan mga ulo han mga anak ni Aaron pati gapi Aaron pati niya mga anak pagbutang ngadto bag-o nga high priest or Kohen Gadol kang King Shaul and first King han Israelites King David ang sumunod na hadi nga ini hadi nga tikang hit pamilya ni David, House of David. But only kung may the question or argumento kung may argumento nga iya dapat bait maging hadi. So kung kuan may damang argumento kung iya dapat hadi, so kung ano to lalahiran hini nga kuan inihiya nga Shemin na Mishka asya tinatawag nga anointed oil. Anointing oil. Asya ingo kaniya nga malahiran ka maging anointed ka nga ni nga leader, pangulo, ikaw hadi. It's either ikaw hadi o ikaw padi. So ang Shemin na Mishka ano daw kunon mga bawal. May mga special nga mga rules ang Shemin na Mishka. Waray bisanhin o pwede maghimo in Shemin na Mishka the same way han paghimo ni Moshe. Waray bisanhin o nga allowed paglahid han kan Moshe Shemin na Mishka parat iya kalugaringon or parat ibang nga tawo. Iti yala itong kuan talagang ginhimo ito niya para ang Mishkan pati ang mga items na nakadto maging sagrado pati ang mga utensils yan para pag-anoint ang mga kuan pag-anointan ano ka pa ito mga pag-anointed Kohen Gadol or high priest ngan mga hadi. Ketoret and holy incense. Ang Torah naghatagin mga recipe paano maghimuhin incense. Holy incense, baraan nga incense. Ini nga incense ginhimo para sunugon ngadto han igbawhan golden misbeyak an altar bulawan nga altar kada adlaw. During Yom Kippur naman, the holiest day of the year or day of repentance, ito niya ginsusunog niya Pakodash HaKodashim. Ibig sabihin, Holy of Holies. Iniya ni mga recipe,
It contain 11 kind of spices nga puro gin ground kuan niya kumbaga puro hiya para mahimo nga pulbura, powder. Ngayon nga powder. Yan na, kung ini nga powder nisusunog, na hinabo, may danagawas nga maupay nga hamot. Makaruruyag nga hamot. So, may dagap na nawat na yung balaod. Ininaliwat nga holy incense. May nanawat niya balaod. Iya mga rules. Since nga ang ketoret or unholy incense, nagahatagin maupay makaruruyag nga hamot, posible nga may tao nga karuyag subdon iniyang kuan iniyang incense kay subdonan mga recipe para gamiton personal. So ang Torah nagyayakan nga nagwa-warning nga dere ni pwede gamiton. Dere ni pwede gamiton for personal use. Pero pwede ka maghimo kung gagamiton nimo para Holy Temple, Bet HaMikdash, or pwede ka maghimo kung ibabaligyan nimo para gamiton nit usa nga tawo ngadto sa Bet HaMikdash. Pero kung personal use la, diri pwede. Kung sampo gusto nimo sakop balay, kay pag sunugon mo nga ni mahamot-hamot man duro, makalilipit hamot. Gusto mo nga bagahin air freshener ba? Gusto na maging air freshener nga tatim sa kubit balay para magharamot, bawal. Supervisor. Iya siyem ginyak na ni Moshe nga i-appoint hi Bezalel para hiyat maging in charge hit pagtindog hit Mishkan o house of worship or place of worship. Ngan iti magiging kuan sidekick ti assistant hi Oholiab. So maliban hit pag-supervise, kailangan nila bumulig para matindog ang Mishkan. Shabbat. Ang Torah nagyayakan nga kailangan naton i-keep it Shabbat. Kay Shabbat siya it forever nga simbolo hit diri mape-break na agreement between hit mga Israelites ngan hit Ginoo kana Shem. So pinaagi hit pag keep hit Shabbat aton gindedeklara nga ang Ginoo ginhimo ang kalibutan unom ka adlaw ngan ang ikapitong adlaw or Sabat humunong hiya. Rested. God rested. May daunom nga pisukim ini nga parasya. Nagtutudduha aton hindamo nga mga bagay about it Shabbat. Kung ano ini asyeneran mga pera nga mga butang. Bisan pa man ang Mishkan nga dako nga
kaimportante hiya, diri pwede magtrabaho para tindugon haadlaw hit Shabbat. Nga naglulook forward kita hit Shabbat. Kailangan maging malipayong kita hit pagtikang hit Shabbat. Kailangan diri wala nat permiso maliban hit usa pikuak nefesh. Ano tibig sabihin hit pikuak nefesh? Saving one's person's life. So kung may bisan 1% lang nga sigang plano itim anak may dasinat, tapos siyempre Shabbat di ka pwede magpandarit sa rakyan, mo pwede magkuaning kalayo. So kung kuan na nga ni may danger at kinabuhi, bisan 1% lang nga chance nga ikakamatay niya, pwede naton i-break it Shabbat. So sampo kung may danim anak may sinat sumudaron hospital, papandaron naman tim sa rakyan, wala problema. Kaya it rolls asya nga ni nga ginsisabit life kay para mas damo pa nga Shabbat it ma-celebrate. Example na bata para mas damo pa. Paano makag-celebrate yung damo nga Shabbat kung mamamatay iya, di ba? So kung may dananil kadot kinabuhi bisan Shabbat pwede pwede buhaton kung ano tim kailangan buhaton para ito sa nga tawo nga may danger it iya life. Bisan la 1%. Ha Shabbat gihap gin bibendisyonan kita at Ginoo pinaging pagataga aton in extra nga soul nga nag-i-stay aton kaupod until matapos it Shabbat. Kung natanan na mga Israelites ikikip it duha nga Shabbat one after the other, ibig sabihin succeeding. Sample yan na Shabbat yan na nag-celebrate na ang mga Israelites, pagka next week na liwat mag-celebrate na ang bugos ng mga Israelites at ang Israelites. So nakaduha na, it may hinabo it Moshiach, it messenger of God makuan maabot ngan maram kita kung gaano ka importante it Moshiach or Messiah it Ginoo kay hiya diri nga superpower hiya sugulay at Ginoo nga niya it magiging bag-ong hadi it Israelites. May daniya mas maakumpaya kung King Solomon way sindoro mas itiya paro ka siya kung King Solomon na siyang pinakas wise nga tawo ever nabuhi nga niya kalibutan it Messiah it Ginoo it kailangan it Messiah tikang it house of David natanan maaram hiya about it mga sikreto it mga sugo it Ginoo. Example kay bawal magpatay so dito mga balaod kay diri pwede kumaon baboy so dito mga sikreto King Solomon maaram na tanan kada commandment may daniya 1,000 explanation kay sugad nga asat balaod Ginoo maliban hit red cow diri maaram anot sekreto red cow asat ngo kuan para purification it mga priest diri maaram it explanation
umabot na nga nit Misaya Ginoo, maharam yan na tanan. Ngan, umabot nga niton, may daan ay, before umabot it Misaya Ginoo, may daaragway. Armageddon, between good and evil. Nganit mahinabo it Israel asat magiging light. Kumbaga kuan, masirom-sirom nga kuan, it masirom-sirom nga gabi, it Israel asat magiging bulan, asat magiging lamrag. Maghatag in labrag na tanan hit mga nasyon. So, ibig sabihin, may da magsusurvive nga mga nasyon gihap nga natuudit Ginoo maliban it mga Israelites. Between good and evil, or dire nga kwanla paret mga sa paret bugos nga mga katawan nga natuod hit Ginoo. Ansalahan igil hazahav, orhan kuan han golden calf. Da ako nga tilibre nga trahedya. Kung waray iton mahinabo, yan nga kalibutan, dakot kinaibahan. Nga ang mga Israelites siguro magiging immortal. Tubtub kasta. Nga natanan mga Israelites mag-uukoy ha land of Israel or Eretz Israel. Ngan may da nera kuan, may da holy temple. Imbes nga magkalat yan at mga Israelites, kung relasan na itong nga trahedya, tilibre nga kuan nga itong nga golden cup, iba sana yan na. Pero natanan nito nga nawara, iton nga maupay nga sana nga senaryo hit kalibutan nawara ito, kaya agitohan golden cup ang pagsambahan kuan rebultuhan baka, golden cup. So kada nagpapanish it Ginoo hit nasyon hit Israelites, kanan pagbuhatin sayop kumbaga kung ipapanish nga hit Israelites nga nasyon, kalakipit punishment it Ginoo hit party hit sala hit mga Israelites han era pagsambahan golden cup. So asya iton ang istorya nagtikang ang gutiyay nga sayop nga nahimo nga dako nga sala. Erev Rav. Before nato ni padayon ang istorya ngan kung ano't may hinabo pagkasunod, kailangan naton masabtan about hit Erev Rav. Hinoy nira na Erev Rav. In mga Erev Rav, asya nin mga Israelites nga bumaya ha Egypt nga ini nga mga Erev Rav, di ba? Ini nga mga Erev Rav asya hira. Ang bumaya ang mga Israelites sa Egypt, damo nga mga Egyptian, tapos damo nga mga non-Israelites, nakit-an ang damo nga milagro nga gimbuhat ang Ginoo nga na-realize nila nga Ginoo usala ngan asyalay tuod nga Ginoo. So karuig nira umupudhan mga Israelites sanglit bumaya ga peraan Egypt kaupod nira. So ana hinabo
waray man magpakian na hikuan, himoshe kang ang Ginoo kung ano't bubuhaton na era, himoshe ging convert in hera nga mga Egyptian tas ang iba pa nga mga lahi nga umupod ha era. Ang mga Israelites ging convert in ni Moshe. So an ere brab adto nga mga tawo nga umupod ha era nga diri talaga waray talaga nera dugo nga kuan Bene Israel duguhan ni Jacob. Ano ka pa iton? Asyan pasimuno, troublemaker, han istoryahan Eagle Hazahab and Golden Cup. Hiraan mga nagkuan, nagbawbaw, nag worship ang rebulto nga kuan Golden Cup. So ang resulta ang ibang nga mga Israelites bumulig pag sinamba, pero di rin natanan ha. Di rin natanan. Kaya namatay 3,000 la. 3,000 na mga Israelites. Di kita marang kung peraan Israelites na may dugo nga Bene Israel, ngan peraan mga Egyptian, ngan mga non-Israelites nga kaupunan mga Israelites. So, although damo nga mga Israelites an waray bumulig, an tribe or Shevet ni Levi, o kung diin asya ito yung tribe ni Aaron, pati niya pamilya, asya la an tribe nga waray bisan an usan nera nga miyembrohan tribe ni Levi, tribe of Levi, an waray bumulig pag worship iton nga baka. Moshe na late. Ika 16 han adlaw han tamos ang mga Israelites inkukulba na kay 40 na kaadlaw before Moshe gimbayaan hera para kumadto han igbaw han Har Sinai or ang bukid han Sinai or Mount Sinai para kuwaunan Torah. Inyaknan ni Moshe ra nga mabalik iya after hit 40 kaadlaw. So kwan na udto na waray panera kakukuan ni Moshe udto na. So asang nagkukulba na era kay siyempre di kang guderahan kuan Egypt damo na inabuera tas kuan as anera leader nging Moshe gud anera leader nga ginsundan. Tapos 40 kaadlaw nga mawawara bagan disarehira. Wen waray nera ging kikita nga namumuno ha era. So ang mga Israelites nagsayop hera kay an era pag iyap an 40 days huno na nera iupod nera an adlawan sumakahi Moshe. Dapat magtitikang pala an adlawan 40 days after han sunod na adlaw. Sanglit nagpanik na herahan pagka 40 days kanera pag iyap tikang han paglakat mismo ni kuan ni Moshe pag sa kangadtuhan bukid han Sinai. Ang nagpanik hera yan na an Satan or angel of death. By the way ngayon ini Satan anghelen hiya. Ay kamukha ko nito nga bukan God versus Satan diri ton tuod. Kay Satan anghel tiya hit Ginoo. It iya rules or duties and responsibilities
para sulayon it tawo, para makasalayt tawo. Kay hunahuna kung waray kuan magsusulay hae mo, paano ni masasabtan nga matadong ka nga tawo? Ano ti mo ikukuan? Ano ti mo i-overcome? Wala ni mo overcome. Paano masisaring nga nahadlok at Ginoo? Kung waray magsusulay hae mo nga bubuhatong ko ni. Pero kung may nagsusulay, magdaw dira ako kay nahadlok ako at Ginoo. O mo po proban nim. So isa tan diri ton normal na to niyang anghel. Nga niti eton trabaho it pagsulay iyagepit ko ang tagakuha hit mga tiparatay kalaghit tiparatay. So warait niya kapangyarihan nga tikang haiya mismo. Itiya kapangyarihan tikang hit Ginoo. Sangad ganyan kalibutan, reward and punishment nga ni. Maging successful ka nga ni pagkuan, maging maupay nga tawo, pagsunod mga sugod Ginoo, pagdayaw, pagserbisyo Ginoo, may danim reward nga kukuanon. O diri la investment at kwarta, kailangan mo mag-imbesen mga kaupayang gihap. Diri kaupayang nga initigam ni. Diri na tanan nga kaupayan nga tawo maupay Ginoo. Example, kuan, ano ka pa iton? Sample, bubuligan nimit usa nga kriminal. Kay gusto ni maging maupay nga tawo. Diri ton Asia. Diri na tanan nga maupay tawo, maupay Ginoo. So syudad mayakan nga itaborson, okay. Pagkitilhit kuan nga diri man kita sa naghimong kinabuhi kaya magkukuan. So diri na tanan nga maupay hit tawo, maupay hit Ginoo. Kailangan unaw naton ano ba ito opinion hit Ginoo. So maring Ginoo nga about it lalaki to lalaki, babae to babayi. Itso syudad naga-agree. Masigi ka. Shit, maupay yan nga tawo it sugad nga naga-agree. Diri to na siya. Dito na siya at niyaya ka ng Ginoo. Una-una iton nga mga kuan. At ito magkakamatay. Diri sumaringit usang nga tawo nga kuan ako. Masinga lalaki ka, gusto ni maging babayi. Ayaw pagtawagan nga lalaki kay babayi ako. Insanity. Kalurungan ito't utok it tawo. Diri ibig sabihin nga itawo karog niya maging postihit street light, poste na hiya. Ngan ikaw liwat kay di ka maaro magunahonan sakto napadara kag gihap. Ano yayak na nimiya nga imbis tawagon nimiya nga kuan nga tawo, yayak nun mo yang nga puste kahin kuan, puste kahin ano ka pa iton, puste kahin kuryente. O di kaya kung masing ito sang tawo nga may kuan ako misay, di rin ako tawo, misay ako. Ikaw kay masigi ka, gusto niya nga yaknon hiya nga gusto niya i-identify hiya nga misay hiya. Gusto mo liwat maging kung ano klase nga utok may niya, gusto mo sumubad. Sumasing ka nga misay. So dere nga sumunod ka na haiyat iyagin karag nga i-identify tiya ko lugarengon, mababag-o na it kamatuuran. It kamatuuran diri nagbabag-o. Kung lalaki ka, babayi ka. Bisa na patim klase nga utok nga may daka. Problema tem utok, gusto mo nga isang nitit mga tao na siya problema hit mga tao kay may damon at mga LGBTQ so dito mga kwan kung iton suportahan hit gobyerno about it era mga rights paano man lutit mga rights hit mga sakto hit mga tao nga may sakto nga pamurubuot paano man it era rights nga okay lang nga it syudad magiging immoralidad para la i-approve hit syudad it gutay nga percentage hit minority hit sa syudad nga may mga problema
utok. Asat mahinabo. Dire. So kung ikaw, kung gusto ni may problema tim utok, nga gusto mo nga unon natin kalugaringon, kuwang ka, misay ka, yatot ka, or lalaki, kuwang ka, lalaki ka, bisan babae ka, or babae ka, babae tim pag natin kalugaringon, bisan lalaki ka, ayaw, persa it sa syudad, ayaw persa at ibang nga tao, nga i-identify nga kung ano ti mo opinion tim kalugaringon. Kung gusto mo maging identify ka nga sarakyan ka, gusto sarakyan ako, diri talaga ako kuan tao, sarakyan ako. Ayaw pero sa ibang nga tao nga ititreat ka nga sarakyan. Or kung kuan ka, lalaki ka, tas karog mo itim opinion, babae ka, mag-iisog ka nga it ibang nga tao, it pagkitahae mo, kuwang ka, example, babae ka ano, tapos gusto mo lalaki ka, kaya siya tim opinion. Yan na, ibang nga tao, mayakan nga babae ka, tapos mag-iisog ka, diri ako babae, lalaki talaga ako, ayaw, pero sa tim opinion, ibang nga tao, kahit ka matuuran, diri nagbabago, bisan para yung makan nga, lalaki ka, it ka matuuran, babae ka, it ka matuuran, diri nagbabago, kahit ka matuuran, o sala, kamatuuran, kaya tumindog mag-usaan. Bisan pag tabunan niton mga damo nga mga excuses, mga kung ano-ano nga mga kuan, diri mo't mababag-o. Bisan ka pa magsulot kung ano-ano. Bisan pa ning bag-o nit mo iton nga dang adat ubos, bisan mo pa bag-ohon, it kabug-usan it mo jeans, diri mo mababag-o. Kay diri ikaw it creator. Kay bagala iton nagpapaarot ka. Oh, kung nagpaarot ka timbok nga hilaba, nabago na ba itim bugos nga kuan? Itim genetic itim lawas? Diri. Ang agit kalurungan hit kuan. Tao yan na. Ano ka pa iton? Labi na't mga politiko nga, karuyag nga, isugal itira kuan, itira moralidad, para makakuha ang boto. Sigit suportat mga LGBTQ. What problema? Iyo iton rights kung kanot iyo karuyag, pero ayaw i-proset sa syudad kay papaano man lawat it mga rights it mga magtanong nga mga tao at mga bisan diri 100 nga tao diri perfect, pero mga tao nga may normal nga pamurubuot, paano man tira rights kung nadiri nga nakita yung sugad iton nga ano matira rights. So ano nala, kailangan mag-adjust it majority para hit minority. Diri, dapat it minority mag-adjust it majority. Diri big sabihin nga, kung gusto mo maging lampshade, piperson ng iba nga tao nga, ituring ka nga lampshade. O kung karoy git iba nga tao nga, karoy mo nga, puste kahit kurente, asya gipit paghunat ibang nga tao nga, pustet kurente. Tapos mauupin ka kung igyayakan nirat ka matuuran. Asyet mga problema so syudad yan na kay di rin na natatama. So siya na ito na no, nagpanik na hera. Kay 40 na kaadlaw, wari pa pabalik Moshe. Tikang Harsinay. Yan na. Hisatan, naghimuhin imahe halangit, kung diin, ang imahe ni Moshe, patay, nahigda nga patay. Pagkitahan mga Israelites nga halangit, na konera, na terrified, nahadlukira. Naya ka nirang nga ito ni Mahi, nasingira nga, Moshe Rabbeinu man ito. Moshe, our teacher. Rabbeinu means our teacher. Moshe Rabbeinu man ito. Ano na inabuha iya? Di rin na dahil mabalik.
So nagpanik ang mga Israelites. Ano naman tira bubuhaton? Nga kung di naaturan naka-stranded dirang atong kaburungot nga ng disyerto. Hinumat magkuka na era, maglilid, kuka na era, mag-aalaga era, pati era mga pamilya, kung waray na Moshe. Murder. Aaron, kaupo daniya nipyo nga Hechor nga anak ni Miriam, asyang ginhimo ni Moshe nga in charge sabang ato pa Yahar Sinai. So ang mga Israelites nagdadalagan ti pakadto kang Chor, ano man kun ni Moshe, na naggugulat tira, naya ka na nga, kailangan naton balyuan na Moshe, kaya di ba nakakitaran imahe nga patay nga Moshe nga tuwalangit, kaya siyang gimbuhat ni Satan para masulay hira. Kailangan na akong balyuan ni Moshe, naggugulat tira. Kailangan nato maghimo yung Ginoo nga aton sasambahon nga Sheton. So mereng Hechor, ano tiyo problema? Ano tiyo problema? Hain tiyo pagtapod. Waray ba ka mo mahinumduman mga milagro nga gimbuhat ang Ginoo para haton? Papasagdan laban niya nga may maraot mahinabukan Moshe? Imposible iton. Iton nga yung nakitaan kanan Satan iton. Binuhatan. So nahinabo, ang mga Israelites na wari kasiyahin baton ni Chor, o ang mga Israelites gimpatay nera Hechor, ano mangkon ni Moshe nga ni Aharon, ang anak ni Miriam. Gimpatay nera ang anak ni Miriam. Give me your gold. Pagkatapos nahinabo, siyempre Aaron nga Hechor man na charge gimpatay na ni Hechor. Yan na, dito na natira, kumato na natira kan Aharon nga nagdemand nga himuan hira, nagdemand nga Aaron maghimuhin idol rebulto. Ngan era gin-threaten hikuan, ginhadlok ni Aaron nga papatayong gihap para sang era gimbuwat kan Chor nga iya umangkon. Yung makan ni Aaron na niya kalugaringon, Aaron said to himself, kung yung makan ako nga dere, papatayo na ako nera. Sugad ang pagpatay nera na ako numangkon. Kung era itong bubuhaton, ang Ginoo ikukuan hira. Ipapadara nga dira exile. At mahinabo, dapadara hira, Ginoo ipapadara nga dira exile ngan, mabubuhat nira, papatayon nira to sa nga prophet, ngan usa nga kohen. Kay Aaron may daghap niya prophetic vision, prophet gift kuan, pati Miriam prophet gift, Aaron prophet gift, pero number 1 nga prophet Moshe Rabbeinu. Tapos siya pait kuan, siya pait kohen, priest pa hiya. So para isalbar ang bugos nga Israelite nga nasyonan Israelites, nagbabadya nga destruction or punishment nga ikukanarate Ginoo, nag-agree na laya, I will agree. Nasa nang hiaronan iya kalugaringon. Nasa nga kitakbubuhaton, itatry ko ita akon best nga inahinayon ba? Inahinayon kumbaga delaying technique. Nga singi Aaron na niya kalugar nga mag-agree pag yemon idol rebulto, pero iya bubuhaton imuniyet na tanan nga mga rason ng paagi
para hinay-hinayon nga diri kwan para diri matapos niya timpapahimo erangan bumalik na himoshe, bumalik na umulpot na kay sing na Moshe after 40 ka adlaw laman tapos mabalik na hiya. So para delaying tactics ba. So siya tong ginhimo no. So para tagaanhin oras si Moshe para makabalik. Kaya siyempre, may din naman gimbuhatan mga Israelites, gimpatay na ni Rachor. O kung papasag ng magdire pa mag-agree aron, hindi pa patayon nira. Mas da ako na tira sala. So, ginyak na ni Aaron ang mga Israelites nga, pagdara ka mo haakon, gold, bulawan nga, alahas, hit iyo mga asawa, ngan iyo mga anak, mga gold jewelry daw. Ngan maarami Aaron nga, bagan ano ka pa ito, hinyo that it would take time. Kay, siyempre, alahas ko dito, bagan mag-aalangan. Di ito magiging madali para mga kalalakinan, pagkumbinsihan era mga anak, pati nera mga asawa, nga i-give up nera mga alahas, para paghimuhan golden cup. We refuse. So, nahinabo, ang mga kalalakinan nan umulan era mga panimalay, nga nera gin sumata na nera mga asawa, pati nera mga anak, abotan era plano nga gusto buhaton, nga karueg nera Aaron maghimuhin idol. Ngan era gin arwan mga kalalakinan era mga asawan mga anak era mga gold nga mga alahas. An mga magtanong nga mga Israelites nga kababayenan era ginyak na nanera mga asawa kasi nga diri kami diri na mo ni hahatag iyo ini nga mga alahas para asyanin mga baton mga magtadong nga kababayenan. Ano tayo gimbubuhat? Dako ito nga kuan sayop. Dere namong karuyag maging parte hiton nga dako nga sala. So, ang mga kalalakinan na dere nga magsayang pahin oras pakig dinibatit era mga asawa anira gimbuhat bumalik era ngadto ka naron ngan era mismo mga gold nga kuan jewelry mga alahas asyan era ginhatag. Tapos wala pa abuti Moshe, wala pa magpapakita yung Moshe. Ready made. So ang gimbuhat ni Aaron iya ginkuhan mga gold. Diba instruction ni kuan ni Aaron nga araw at gold hiti yung mga kuan alahas hiti yung mga asawang nga babae nga ni yung mga anak. Pero agin mga kalina kay kablog ner maghimon mga rebulto wala ra magkuan nga tika nga era. Siya nira gindara nga to kan Aaron. Ani Aaron ginkadtuan mga alahas ang mga gold iya nga to ginitsa nga tong kalayo kaya ang tutunawon ba. So at may hinabo siyempre makure it would take time nga para kuan dako nga panahon at gugugulong para makahimuhin usa nga rebulto idol. Kay may hinabo siyempre kailangan tunawon siyempre dere madali pagtunaw hit alahas kay una kailangan nimo makusog-kusog it kalayo mapasupason ng duro before matunaw it usa nga sulod nga kuan alahas nga gold. So maiya. So hindi dili talaga ni Aaron ani intention i-delay yung tactics para bumalik na Moshe. Kung kuan bumalik na Moshe masusulbar na it problema. Pagkatapos kung matunaw na it mga gold ngan
maiyag gihap nga kumuan mag-cool down nga mawarayan ka pa suba. Ang pagkatapos maghihimo na yan statue Pagkatapos before pa niya mahumanit na iya ginihimo nga rebulto nga baka. Ang mga time na siguro ito ni Moshe nakabalik na. Pero wala ito na hinabo. After nga hi Aaron iya ginit sa gold para tunawon nga tuhang kalayo. May da bigla nga gumawas nga ready-made nga kuan instant la nga may gumawas nga kuan golden cup. Ano na hinabo daw kuno? Paano how did daw kuno? How did an eagle and golden cup kumuan nagkamiada na ready-made? Kay ang plano ni Aaron di ba itsa niya nga tutunawon niya ang gold. Kasi niya pagtunaw, may iya pagtunaw kasi siyempre kailangan mapaso-paso ngan pupurmaon niya. Pero papatugnaw na niya before niya mapurma. Pero nahinabo pag itsa niyan mga alahas, mga gulan, mga kalalakinan, may da diretso gumawas nga kuan nga eagle or golden cup. Ando kuno ang mga batunhan mga sages kay may dako daw kunong mga kuan wizard nga mga Erebrab. Ang mga Erebrab ang mga bumunyo ginhe ang mga Israelites nga mga Egyptian, mga iba nga mga lahi nga naka witness ang mga milagro nga gimbuhat ang Ginoo ngadto Egypt. So gamitan era mga power pati evil magic nga ginhatag era ni Satan asa ni ragin buhat iragin kuan magic para magkamiada puro madiretsong may mga golden cup nga baka. May dapaliwat iba nasiring liwat nga after daw ni Paro maghimon balaod nga ang mga Israelites nga diri maghihimo daw kunuhin kuan nga before daw maghimoy Paro hinbalaod nga diri tataganan mga Israelites sinistro para paghimuhin kuan bricks. He added nga if may tawo nga diri maghimo hinsakto nga kadamo nga kotahan bricks an era mga anak asya ti himuon nga bricks nga asya tigsisemento ngadtoan mga walls and mga building. So Moshe nagpakianang Ginoo nga paano niya ni papasagdan nga mga butang nga mahinabo. So ang Ginoo Hashem bumaton nga kung ini nga mga bata mabuhi magiging kuwan daw kuno inera magiging mga salbahi, mga wicked. Yan na. Kung karuyag nimo, sige, testing ipagkuhan usa nga baby ngadto. Nga makikita nimo nga tama ako naya ka ng Ginoo. Sa ngatang gimbuhat ni Moshe, iya gimpilian usa nga baby nga nagngangaran nga Mika. An Mika, himika asya an rason kay ano gumawas an bulawan nga baka tikanghan nagbabaga nga kalayo. Himika nakadto han ginpa kwan paigbaw ni Moshe an kabaong ni Joseph nga nakadtuhan kasisid na
ngadtuhan sa salad ngatong pinakailaruman Nile River iyag kay ginhimo man nila nga mabuga tas putaw sanglit para lumunod. So emotion pagkuhaan niyan kuanan kabaong ni Joseph para umigbaw nakadtoy kuan. So nakadtuhan kuan kuno may da mga opinion nga paano daw napaigbaw ni Joseph ni Moshe ang kabaong nga kuan ni Joseph nga nakatun nila Roman kuan kasi Sidman ba diri kasi Sidman basta salad pinakailaroman Nile River by throwing the kuno kay ginitsan ni Moshe usa nga putaw nga metal plate nga or may dalot opinion nga nasa ring diri kuno to metal but piece of kuan pottery nga may na nakasulat nga tuhan plate nga ang words nga lay shore or ibig sabihin rise up ox kay asya man itong symbol ni kuan Joseph an ox. So ang mga bukog ni Joseph umigbaw han pag-itsahan ni Moshe an kuan plate. So ang pagkuhaan ni Moshe ang bones ni Joseph himika ang bata nga ikakatunan sa sana paghimuan mga pader kay kung diri nga ni makakuanan mga kota ang mga Israelites sa nira ginihimo nga bricks kay waray man ni restro makuri paghimon bricks nga waray straw kay diri mo mapuporma nga singi parao nga ang mga baby daw kuno asya tihimuon nga kuan nga adtot mga pader semento at gagamiton ang mga baby asya tong himika nasing nagpakainay mo siya ang Ginoo nga Ginoo pa paano ning papasaganit mga sulod nga mga kuan mangyayari nga mga bagay at mga baby asya imo nga to nga magkakamagtay at katutko kang mga pader sementoon kasing kain nga mga kuan naka kuan na iton mga salbahe inin kung paday na mabuhi magiging wiki dira. O sige, kung gusto mo di ka natuda kung testing ipagkuhan o sa nga mga baby. So pumili Moshe no sa nga baby ang ngaran Mika. So siya iton. So an umigbaw nan bukog ni kuan Joseph nga tuan ay river an metal nga plate nga may nakabutang nga ali shore or rise up ox ginkuha ni Mika. Ngan iya ito gintago. Yan nahan pakakita niya nga hi Aaron nga Aaron ginitsaan mga alahas nga ginhatag yan mga kalalakihan na gusto maghimong rebulto nga tuhan nagbabaga nga kalayo himika iya ginitsaan kuan an metal plate kan may nakasurat nga ali ox sanglit pag itsa niya may dadiretso gumawas nga young ox nga tikangan kalayo. So asya daw ang rason nga kay pag itsahan ni kuan kay di ba karog ni Aaron nga delaying tactics ba. Karog niya hinahin pagtrabaho kay para umabot na emotion hindi rin na makasalait mga Israelites nga makagimon magsambahin kuan idols. Mika kay kuan man ini wicked man. So asya ito na hinabo may gumawas nga kuan golden cup or kuan bago pa lang anak nga baka san kuan na hinabo siya na hinabo pag kuan may the instant nga golden cup nga gumawas so siya na to pag itsahan ni Aaron ang mga alahas gold nga mga alahas nga to nagbabaga nga kalayo karuig niya paiyahon delaying tactics kasi siyempre tutunawon na tas papatugnawon tas pupormaon nahin kung anong rebulto or idols ang problema himika ginitsa niyan plate metal plate nga may nakasurat nga
Ali sure o rise up ox. So pag itsa niya may gumawas nga yang na cup na golden cup. Asya to delay. So han pakakitahan mga era brab han golden cup han bulawan nga gold nga baka anay na buha era nakuan na activate an era pagiging idol worshipper. Na-activate an era pagiging idol worshipper ang pagkuanan mga rebulto. Pagsan mga rebulto hinaunahan Egypt pa siya kuan center hit kuan idol worship damo era mga Ginoo kung ano-ano pati kambing pati sheep era Ginoo. Sanglit na pagkita nira nga gidaw golden ka na mo na kuan nira buwan bumalik kira nira customary nga pag kunin mga rebulto. Kaya siya niraging kahiyaraan. So diri tong pwede nga percent mga tao yan na kaya siya na kahiyaraan asya na diri tong tuod. Pwede ning bag-uhon. Dili pwede bag-uhon ng team et imo kinabuhi diri nakadepende kung ano't gimbugbuhat itim mga kuan ancestor itim mga kanununuan. Kay kung sugad kung parag umala itim kuan nagkukuri ka mo sugad ka na laghiyap pati itim future sugad na la kamo waray na kuan waray na pagbabag-o kung asyaman. So kung itim mga kanunuan nagkukunin mga rebulto mga kasantusan mga rebulto kahoy or bato or bisan ano pa nga nga material plastic diri ibig sabihin nga asya ka na la iton papadayon ka nga sugad may dani mo choice nga pumili nga magbag-o bag-ohon kay diri ton tama kay na diri tot Ginoo nangangalas itot Ginoo para sang era iya kangalasan mga Israelites. So siya nadto yung makanira pagkita ni rahan bulawan nga baka yung makanan mga Israelites nga asyanit iyo Ginoo. So nira gimbuhat era naging samba ang rebulto nga baka nga gold ni sambanahan mga Israelites. Ang mga Israelites diri na kuan ini nato din nga nonsense. Kaya mga nagsasambalan mga Arab rabon mga kumuan mga Egyptian mga ibang lahi nga mupuda era nga lumakati ka nga Egypt. So pero waray nira pigili ang mga Arab rab itira gimbubuhat ngan may dagyap nga ni mga pera nga mga Israelites nga nagtikang pag-isip nga bangin tamay ra bangin asya gud among Ginoo ini tinuod nga Ginoo ini nga bulawan nga baka nga rebulto. So pakakita ni Aaron nga kita giti kadakot problema gimpatay na nira na ako naman kun na hitsur yan na nagsasamba nagyapiran kuan an rebulto nga golden cup an bulawan nga baka nga rebulto. So kailangan niya mamiling himpaagi nga paano ra pipigilan. So yan na miling yang paagi kung paano niya at madidelay until nga makabalik ni Himoshe tikang harsi na yan bukidan sa inay kay sumakaman ni Himoshe for 40 days para kuha ng Torah nga tuwa langit. So an igin niya kan ni kuan iya kan ni Aaron so may kan ni nag-announce si Aaron nga nag-announce siya nga kana ayaw na ka mo pagsamba iton nga kuan ayaw na ikaw pagsamba iton nga rebultong nga bulawan nga baka maghihimo ako ng altar ngan dito bubutang tas sa kana ka mo makakakuan magsasamba ngan maarami Aaron kung maghimo yan rebulto hinay-hinayon na lot niya paghimuin in altar kay karog talaga ni Aaron maramit Ginoo talagang hay Aaron karog niya i-delay ngan kung wariya sumigi papatayong gihapiya kaya niya nga ni umangkon nga usa gimpatay gihapin nga mga tawo kay karog nira maghimuin rebulto.
So sumigid na lahiya pero ang kaniya utok kurog ni delay pa na hinayon talaga nga para pag bumalik ni Moshe ang mga tao di rin na magpapanik nga di rin na mawawarat era desire nga maghimon idol. So siya to nahinabo. So iya to ginkuan. Gimo Aaron, maiya niya paghimon altar. Bisan nga naghinay-hinay ilaya paghimon altar, dako na nga panahon na niya nagamit, ni natapos na talaga. Siyempre, mga tao, magrereklamo kung sample, maiyang ka mo maghimo tapos pag nahimo niya after maiyang nga kuan pero nga mga ka-oras pero wala lagip na abot nga Moshe, wala lagip nagpapakita nga Moshe. So pagkakinabuhasan dapat ang kinabuhasan asya pala ni ka 40 days nga dahan yan ang adlaw diri pa unta ika 39 days pala unta takayan pag-iyapan mga Erebrab kayan timehan paglakat ni Moshe nagyap diretsuran 1 day. Dapat kay sumay Moshe after 40 days 40 ka adlaw asya takpagbelta nganhi. Takay nera pag-iyap nagtikang hirahan paglakat ni Moshe diretso ngadto pagsaka ngadto Har Sinai or ang Bukidan Sinai. So asya nga nagsayo pera nga pagka 40 days imbes nga 39 days pala sana nagpahanik na hira. Tapos kumita pa hira ni mahin ni Moshe nga patay nakadto langit. Sanglit nagpanik hira gusto nila magyamon mga rebulto. Asya na to na hinabo ano. So pagkakinabuhasan asya na tinuod nga kung talaga ang tamang nga pag-iyap. Ika 40 days na kinabuhasan. Kumbaga asya na talaga pagkakinabuhasan asya pag-abot ni Moshe. So pagkakinabuhasan ano na may dana nera kuan, may dana golden cup. May dana golden cup. May dana bulawan na rebulto nga baka. Nakaghimo na gapi aronin kuan altar nga bubutanganan rebulto. So ang mga Israelites ready na pagkuan, pagsambahan rebulto. So adtong nga adlaw, pwede nahimo na nahimo na golden cup ang bulawan pati ang altar nahimo na. So namiling na lawatin paagi kuan, namiling na lawatin paagi hi Aaron para i-delay kay wala pa man naabot kay dapat ang next day asya palit kuan pag-abot ni Moshe. So nag-announce na lawat kuan hi Aaron nga nga ayawan ka mo yan na pagsamba yan ang adlaw kay buhas isi-celebrate naton it kuan holiday para kang Hashem para it Ginoo. So ang mga natan nga mga tawo nangulay arabalay para magprepara para pag kinabukasan holiday. Mugukan na rasya tera pag worship asya nera pagkuan pagsambahan rebulto nga baka nga bulawan. So pagkaaga afterhan kuan nga okay na may dana rebulto. An ika 17 han tamos an bulan han tamos. Ang mga Israelites wala problema para pagbuhatin aga-aga pa. Kay ang Satan ang panulay ginsigurado nga direra kumaturog late para magkamata hera diretso aga-aga pa para makagimo talaga diretso sala as soon as possible. Kuan ginbuhatan mga Israelites nagsacrifice ran kuan mga hayop. Tapos nagdayaw na hira nagsamba na hirahan kuan ang mga bulawan nga baka. Tapos kuan grabe nira celebration na nira party. So an sala nga karuyag ang salang dako nga sala nga karuyag pigilan ni Aaron nga
karoy nga iya delay, damo na iya ginbuhat nga delaying tactics na hinabuna ngan da ko nga catastrophe, da ko nga disaster na hinabo. Ang pakakitahang Ginoo ang gimbubuhatan mga Israelites nang alas sinduro ang Ginoo, nang alas ngalasan ang duro ang Ginoo. Una-una ang Ginoo damo ang gimbuhat ang Ginoo, damo mga milagro na kadto para Egypt nga mga uripon pa ang mga Israelites, damo niya mga milagro nga gimbuhat ang 10 plagues. Tapos iyan splitting of the sea, ang pagtungahan dagat. Kumbaga iya mismon kumuan, umala mga kuan, tapos asya natig babalos mga kuan Israelites magsasambayaran rebulto. Kumbaga wari mga utang na loob. Ang klaseng nga kuan, labdir gud la utang na loob, bukan grabe. Kumbaga ang Ginoo naging nagparte na direkta talaga na involve ang Ginoo para kamo talwason, tapos asyalat iyo igbabalos it Ginoo asa nga ni kamo gintalwas ang Ginoo nga niyo pagkauripon nga tuwa Egypt kay mga idol worshipper ang mga Egyptian bisan mga kambing, bisan nga mga kuan karnero nga mga hayop era Ginoo gihap. Damo na mga Ginoo asa nga gintalwas sila kay para makuan, para makapagsambayar at usa ngan tinuod nga Ginoo. So nangalasin duro ang Ginoo. Nangalasin duro ang Ginoo. Meanwhile, nakatuwa langit for past naglabay nga 40 ka adlaw, ngang 40 ka adlaw ngan gabi, Moshe kuan ano ka pa iton, wari ko katurog, has been awake, kumbaga nagmiminata hiya, naghihinebaro hiya about ang Torah, kaupod ang Ginoo nga tuwa langit. Tapos ano ka pa iton, ginkukuran ni Moshe pag memorize. Pirmi niya na kukuhan, iya gintry talaga niya very best nga sumakob nga daha iya utok an gintutunot duha iyang Ginoohan sa kuban anon mga teachingan Torah, mga lesson ng Torah about ang mga instruction ng Ginoo. Pero pirmi nakakalimtan ni Moshe, di rin niya na kukuhan, di rin niya na memorize indoro. So finally last nga adlaw an ika 40 ka adlaw, finally on the last day ang Ginoo na mismo nagimuhin regalo kan Moshe nga magtagaan niya kuan milagro nga gift nga dire nga mahinumduman niya na tanan na iya tanan na iya na adman na niya natan ginistadihan niya na gintudwayang Ginoo. Yan na maaram na Moshe about ng Torah, tapos na hihinumduman na niyan bugos and content na tanan ng mga kuan Torah. Kaya yung Ginoo mismo naghatag ng gift kay after kuan wala pa yung mga kakungkukurin niya. So ang Ginoo nang bumulig kaya dagaan niyan gift para di rin niya makalimtan nga ibaroon na niya bugos nga Torah, ang divine book of God. Moshe nakadto ano langit ano, diri ya maaram kung ano na hinabungad to ha tuna anong gimbubuhat, di ya maaram nga ang mga Erebrab ang mga tawo nga amo po daera nga mga kuan nagsisinambahon na hingkuan rebulto. So yumaka ng Ginoo kang Moshe, di ba nakatoy Moshe, so diya maramit na hinabungat to hatuna ano, kaya nakatuman niya langit, kaya iya mat magre-receive ang Torah. So ang Ginoo ginyak na ni Moshe nga kadto na lusad na ngadto hatuna, kaya nasyon nga imo gingkuha ti ka nga nera pagkauripon ngadto Egypt naging mga
evil na. Naging mga kuan na. No ka pa ito. Ano ba't kuan ba't evil? Waray. Bugan man kuan ba? Basta kuan bad words pero basta evil at English. Naging evil na duro. So imo siya nagpakayanan Ginoo. Yung nagpakayanan Moshe ang Ginoo nga kano nga nayakang kang akon nasyon, akong country, akong nation. Kasi nga why do you call them my nation? Nasing ya. They are your nation. Imo ito nasyon. Nasa rin Moshe. Kasi nga dito na akong nasyon. Imo ito nasyong Ginoo. Ngan bumaton hiya siya mang Ginoo. Kay asya adto it was. Asya daw kuno adto ang mga Erebrab nga imo gin tugutan nga bumunyog ang mga Israelites nga naghimuhin sala ngan asyan naging dahilan para makasalagyap ang iba nga mga Israelites. So ang Ginoo ginsumatan ni Moshe kung ano na hinabo habang nag-aaramihan Torah. Yung mga ng Ginoo kang Moshe nga ang mga Erebrab nga tatuna naghimo hirahin golden calf bulawan nga baka nga nagbow down hira ira ginsamba ngan ano ka pa ito nang gugugli at hira naya ka nira nga Israelites asya ini iti yung Ginoo nga asya ini ang nagtalwa sa iyo niyo pagkaoripon nga tuwa Egypt niyo pagiging slave ha Egypt. Tapos asya ini nakitaan niya nga nasing ang Ginoo nga ini nga mga tawo mga magtigenet ulo stubborn ngan diri namamati hit mga criticism. Diri na kukunin mga criticism nasa ring na ang Ginoo kang Moshe nga pasag di leave me alone. Pasag di ako nasing ang Ginoo kan Moshe nga pasag di ako kahit agit kang ngalas paparaong kuira I will destroy them ngan maghihimo akong bag-o nga nasyon Israelite nation nga tikang haimo ngan patit imo mga anak kumbaga iya ginyayak ni Moshe nga adto nga na nagsambahan mga rebulto paparaong kutra kumbaga papatayon Ginoo. Tapos kan magtitigang na kan Moshe magkukan daw kuno magihimong bago nga Israelite nation tikang kan Moshe ngam patit iya mga anak. Diba duwat anak ni Kwan ni Moshe Gershom nga ni Eliezer. O siya to niyayakan han pakabatin ni Moshe han mga pulong nga ginyakan ni ang Ginoo nga nayakan niya nga leave me alone nga pasag di ako na-realize niya nga ang Ginoo nagahatagayahin kuan ba tagaya ko ano man to ito hint tataga niyan hint nga bagayt Ginoo naya ka na iya nga it's up to you to na imo kung papasagdan nimo ako paparaong ko ira ngan kung diri mo kung if ever diri makpasagdan ngan mga di ka para era papasaylong ko era. So anay nabu Himoshe kuan diretso ano ka pa ito nagkuan niya diretso maram na hiyat maram na hiya nga siya karog singon Ginoo nga leave me alone so dito kumaga sakit nagkuan niya diretso ya nang nga dihiya diretso Ginoo
iya gindepensahan ang mga Israelites. Tapos na kumbaga nangangaro bahin kuan ba chance it Ginoo nga ayaw gadaya but no nagprayang kana Shem ang Ginoo nga iya gintry mag-argue with Ginoo nga ayaw God. So mo siya nagdepensahan mga Israelites nga kay diri lan irrebrabang papatayon ang Ginoo do destroy pati gyapon mga bini Israel and children of Israel. So with great courage like like a lion Moshe gindepensahan mga Israelites. Naya ka ni Moshe nga kayo no nga mga ngalas ka maninduro iti mo mga tawo nga ikaw mismo nagligtas sa era ti ka nga nara pagkaoroy pa na Egypt. Nayuma ka niya nga ano ti mo may expect ka era nga an era lugar nga gimbayaan which is Egypt nga asyat pinaka worst nga idol worshiping nations on earth kumpaga pinaka malala nga mga damo-damuanan mga ginoo sa samban mga Egyptian. So Egypt ang pinaka malalahan idol worshiping. Yan singiya nga di may expectin nga gimpasagdan nimo nga mga tuira kuan ma-excel ra Egypt tas asing nasing Moshe sa labanera nga nagsambaherahan kuan bulawan nga baka nga asya ito era na hibaruan nga duha Egypt nga kung diin ikaw mismo nagbutangit nga duha era nga maging uroy pinara nga duha Egypt. What will the Egyptians say? Ano daw kung nagdayo ng mga Egyptian? So nagpadayon ni Moshe pag pamaribad, kumbaga namamaribad ni Moshe nga diri patayo ng Ginoo diri magpadayon ng Ginoo nga paraw nan i-destroy han bugos nga Israelite nation agin pagsambanerahan bulawan nga baka. So namamaribad itatry nga best tatry nga inumduman naton ni Moshe hambulin duro diri arrogante so with pure intention kumbaga diri arrogante nga nagawa kumbaga for the sake para lang malagtas niya kay hiya pinaka-humble nga tawo nga nabuhi Moshe kalibutan. So siya tunog padayon ni Moshe pagyakan nasingiya nga kung mabatian hit mga Egyptian nga imugin paraan mga kuan imugin para gimpatay nimo an mga bugos nga nasyonan Israelites marang ka kung ano tirayayak nun nga waray mo hira kuwa waray mo hira iligtas nga to waray mo hira kuwa nga to Egypt para iligtas hira ginkuha mo hira Egypt kay para patayon hira ngan itiragyaya kanit mga Egyptian nga ikaw it Ginoo nga it kapangyarihan la it mag-destroy magpatahin mga tawo asyan mga baribad ni Moshe Ginoo yung tryan niya best nga pahupaon bang kangalasang Ginoo kay nangalasang Ginoon duro bisan ikaw kung may tawo ba nga imong buligan dako damo ng bulig katapos damo na nim nabulig iya nga kung ano tapos kuko anong kala tatry durong kala bibitri kala makuang gudin duro makangarala sin duro huno na it Ginoo pasensyoson duro kung may damang pinaka pasensyoson duro it Ginoo la kay taton pasensya waray pait magkatungahit bisan kaliking bisan 1% net pasensya it Ginoo ibig sabihin may mga kuanit Ginoo may mga
kung talaga niya nga may mga sala nga di nangangalasin durot Ginoo nga iti iba nga mga sala pwede makapagpasensya pero may mga sala nga nangangalas siya diretso automatic para sa pagsambat tribulto automatic nga nangangalasit Ginoo. So siya na iton. So nagpadaya ni Kuan, ni Moshe, pamaribad ang Ginoo. Nasa nga nga ayaw gad ka ngalas Ginoo. Kaluoy gad iton nga nasyon ba? Ngan pasaylo ahira kay pasaylo ahira hinumdumian mga magupay nga mga binuhatan ni Abraham ni Yitzhak nga niya Jacob asya ni kuan forefathers Abraham Yitzhak nga Jacob mga righteous nga tawo na orandor kumbaga ang merit ni Abraham kumbaga iya naginyayakan ang merit kiti kang hirakan Abraham Yitzhak nga Jacob and mga anbin Israel and children of Israel magtadong hiranduro nga tawo sanglit kumbaga namamaribad na hi Moshe para ang Ginoo diri na mga las tapos nga maluoy ang Ginoohan mga an Israelites nation nga diri na hira patayon ngan pasaylon hira tas iya naging kukuan gihap kumbaga mamaribad hiya nga iya ginuupod na gyapan mga ngaranan era mga forefathers nga mga magtalong nga tawo nga righteous nga Ginoo righteous enduro nga kuan ano ka pa iton pagkitad Ginoo era nga matadong gud talaga nga tawo era bagay ginuupod na ni Moshe ang merit ni Abraham Yitzhak nga Jacob nga which is asyat era forefathers kumbaga tikang hera didto nga nayakan na kuan na nagpanayakan na hi Moshe nga kung imo papa nation agihit kuan aseret hadibrot or 10 commandments agihan konda kono 10 commandments kung papanish tim kono hira agihan 10 commandments hinom dumigad kuno hi Abraham hi Abraham matadong nga tawo siya hi Abraham nagpatikam kuan monotheistic hiya nagpatikam nga may dao sa lang nga Ginoo before kan Abraham mga magtadong pero hi Abraham hiya nag-spread kuan nga it Ginoo usala it Ginoo dere damot Ginoo dere kahoy dere bato itawo it Ginoo dere tawo hiyan nag-spread nagkuan kon ba nga ano ka pa ito gin spread ang truth ha mga tawo tapos an damo gapan mga test nga ginbuhat ang Ginoo para yaknon niya nga kung talaga hiya Abraham man of God nga God-fearing nga tawo talaga Abraham. So kumbaga may merit talaga kumbaga may merit talaga Abraham kay matadong niya nga tawo nga doro. Naya kaniya nga hinumdumi kuno hi Abraham God inumdumi God daw kuno hi Abraham nga waray panim kariwarde waray panim kuno yatag ang reward parahan napulo nga makuri nga mga test nga iya na naipasa kaya pinakalas nga makuri ang pinaka number 10 nga pinaka makuri nga test ang Ginoo kan Abraham kung diin ang Ginoo bagan nag-akto nga as if nga irrational hiya nga Ginoo nga kuan ano ka pa itong bagan out of logic ba kay hunaw-una hi Abraham asya nagiginakan ng ibang mga tao nga ayaw ito niyo i-operate yung mga anak na babae nga dat kalayo kahit kalayo waray iton diraton asyat Ginoo tapos pagkakuan lang ngayon mas sumaring ang Ginoo nga itim anak asyat igsasacrifice kumbaga ang Ginoo nag-act as if
irrational hiya. Kuan hiya bagan dire hiya kuan dire hiya matadong nga Ginoo. Kung kung diri ka lahi Abraham, kung isipin mo kung normal ka lang nga tawo, tapos siya ito't sugay mo nga Ginoo nga sacrifice itim anak, masigi ka, ay diri ni maupay nga Ginoo. Ginoo magduso nga sa sacrifice iti anak, pero Abraham agihan iya God fearing hiya, nahadlok talaga hiyat Ginoo. No question asked. Nagmatayan nag-aaga pa, ay gindaran niya anak nga Isaac. Isaac, dirit bata dako na Isaac. According han mga sages, 35 years old na Isaac. Kumbaga dako na Isaac. Nasan na Isaac, kaya na siya man nagdadarangad, nagkapon niya niya tatay tipakadtuha ko ay Moriah Mountain. Kasi nga, ay manaton may danaton kuan, may danaton wood, may danaton kutsilyo, manat kalayo. Waray man naton kuan. Oyo oper. Nasing ni Abraham nga. Kinasing man ni Yitzhak kaniya tatay. Aba, father. Waray ayaman ko no, may danaton wood, may danaton fire. Waray man nat kuan, sacrifice nga hayop. Nasing nga ni Abraham nga it Ginoo it magpuprovide it sacrifice. Sang litan na katunahera igbawan bukid han Moriah Mountain. Idi ginkuan na, ginprepare na an altar. Tapos kukuan na. Siyempre nakakagluhan na Isaac na kita ya langit. Maram na yang iya man sa sacrifice for iya. Asang nati Isaac gihap ng anak ni Abraham matadong gihap. May danira talaga merit kay iba tira kuan out of kumaga kakaiba nga tao ba nga iba tira pagiging matadong. Dira kumbaga isingon naton dira normal kakaiba talaga to the highest level. So luluha Isaac, nakita hiya langit. Tapos Isaac so una-una lagas-lagasan nanduro Isaac nga Isaac Abraham. Lagas na aniya asawa nga Sara nag-anak senior citizen. I think 90 years old na. 90 years old na Sara nag-anak. Pera katuig ganir ginhintay para magkamiadaran anak. Tapos tagaan anak ang Ginoo tas sacrifice la. Siya ito na katong mountain yan ha. Kukuha na ta slaughter na ni Abraham Yitzhak. Tapos kukuha na siyempre luluhan na ikuha ni Isaac. Kukuha na yung tatay. Pero Isaac, kaya naman wari man ng mato Isaac. Kay maaram yang iya tatay matadong. Abraham, iyat pinaka-righteous nga tao at itong henerasyon. Sanglit, kung konti tatay, nasunod iya. Bisan diriya maramit ko, ang rason, kaya siya niya kaniya tatay, kay maaram yang matadong ti tatay. Wari hiya umaton niya tatay. Yung pasagdan niya iya tatay, nga kukuha niya. Isa sacrifice siya. Han gimbubuno na hikuan, i-slaughter na hikuan, Isaac, may na nagpakita ng anghel, gimpigilan ni Abraham. Abraham, ayaw pasakita ito na Isaac. Ayaw pasakita, yan na, maaram na ako, nga tinuod talaga, nga may danim kahadlokit Ginoo, akot kuan. So, iton nga merit, tapos may nagpakita nga kuan, nga lalaking kambing, iyaso ngay nakagungot ngadtuhan mga kuan mga mga wild nga mga banwa dili nakakatakas nga tunig bawhan kuan bukid kayo na it mga kambing kaya to sumaka mga kambing magkakrat itong mountain climber mga kambing magkret to magpitik-pitik bisang gugtay lang nga bato terto tamakan diret na halok at nakakaabot ito bisang tutok-tukit bundok. So, ang kambing, siyang ginhimo nga sacrifice. Pero, ito nga, panglas nga test, era ito na napatunayan ni Abraham kung gaano nga kuan niya. God-fearing man. So, tasya to Moshe, iyaging ko kuanan merits ni Abraham Yitzhak, ngan ni Jacob. Kaya siyempre papatayo na Ginoo destroy ng bugos nga nasyon ng Israelites kay nagsamba naman han ko ang bulawan nga baka
Nasa ring hiya nga ayaw gad pataya paraa babawat kalibutan. Yun nga, so din don't punish them daw kuno. Sige nga, hinumduma daw kuno napulo nga magkore-korean nga test nga imo nga naipasa ni Abraham. Nga sana daw kuno let napulo daw kuno nga test nga napasa ni Abraham asya mag-cancel it imo mag-cancel it imo punishment para diri nila pagsunod diri nila pagsunod 10 commandments nga ayaw na hera punish. Nayakan pa mo siya nga imo ra kukuan i-destroy pinaagihang kalayo na singa sing mo siya kang ang Ginoo nga i-destroy mo ra pinaagit kalayo nasa nga hinumdumi gadi Abraham nga ka pa ito who was thrown into the fire nga ginit siya ni Nimrod kay Nimrod dati may salbahe nga kuan dati hadi Nimrod kuan iyaan kuan hadi nga nadamot ira mga Ginoo tapos anira pinaka number 1 nga Ginoo kalayo takay Abraham marman ni Abraham nga usalat Ginoo nakikipagdebate nakikipag-argue ba nga kung suga din nga example ka pa iton kung itkalayo maparong hit tubig yan na so yan na Ginoo na tubig yan na nga kung tubig tikang dampog hino yan at Ginoo dampog kung hangin na siya't naguyop dampog yun at Ginoo yan na hangin so makarit-karitan nga kuan nakikipagdebate Abraham kan Nimrod nga hadi siyempre kung natural kang hadi nga kuan kang hadi kinatatakutan kang hadi di laharo mamay ang gimbubuhat ni Abraham kay iya talagang sisira kalibutan sisira mga tawo nga usala at Ginoo waray niya kadlukan iya hindi depensan at Ginoo nga usala at Ginoo ayo kamot na mga kuan nga da Ginoo nga kung ano-ano nga Ginoo nga ang pinaka number 1 nga Ginoo ni Nimrod ang kalayo so ang nahinabo kuan ano ka pa iton di yung maka ni Nimrod diri ka na tuod Ginoo kalayo sige ang gimbuhat ni Nimrod gin itsa Abraham ngadtuhang kalayo ginitsa Abraham ngadtuhang kalayo pati an iya bugtong nga usa nakalimutan ko lang ngaran ni iya bugtong nga usa bas aniya pat duwa hera nga ginitsa nga tong kalayo matuod ka dere matuod ka nga kalayo kuan dere Abraham dere salat Ginoo sige kung matuod di tsakot kuan walay sige baga bahala na Abraham bisan pa yung mamatay para kuan lat Ginoo willing iya kasi ito na hinabo waray kasunog pag itsahangat to era kalayo gindepensahan era una may da kalayo nga nakakapag-destroy ngan may da kalayo nga nakakapag-create nakakapaghatagin kuan kaupayan una di ba may kalayo pangluto siyempre nakakagkuan ito may nakakag-destroy di ba kung may nasusunugan pero kitanod kalayo nga tikang hitadlaw nga naghatagin lamrag naghatagin kaupayan so may da kalayo nga naghatag so Abraham moray kasunog kay ginkuan niyang Ginoong protektahan niya kay siyempre kung ano ka pa ito kumbaga Abraham brave ngan loyal soldier at Ginoo sundalo talaga at Ginoo nga willing niya magpakamatay para let Ginoo nga ikuan la talaga niya nga usala talaga Ginoo so siya tunayakan ni Moshe nga
imo i-destroy paparaon it mga Israelite nasyonit Israelites pinaagit kuan kalayo. Hinumdumi gadi Abraham nga ginitsa ngadtuhan kalayo kay nagrefuse siya pagyakan nga may iba nga mga Ginoo maliban na imo pasayloan na gid hirap mamaribad na himo siya bukang talaga niya mamaribad mabutan ni Moshe talaga. Butan talaga. Mamaribad talaga. Iya talaga didipinsahan. Nga di rin makasarili. Huna kung iba itong nga tao, nasingit Ginoo nga, paparaong kot na nasyon at Israelites, kabaraka kay maghima kung bagong nga nasyon, nga magtitikang haimo, tikang itim mga anak, tikang nga imo, nga tikang itim mga anak. Pero imbes nga, sugad dito, waray mag-isip nga makasarili mo siya. Waray mag-isip. Imbes, iya pagindipinsahan ang mga Israelite nation. Pato nagpadayon na luwat mo siya pagkuan. Pag pamariban ng Ginoo. Nayakan niya nga, Ginoo, paano ni may de-destroy it? Paano ni mera paparaon? Paano mera papatayon? Pinaagi bahin espada. Nayakan niya nga, hinumdumigad daw kuno Yitzhak nga Yitzhak anak ito ni Abraham. At nga hinumdumigad daw asya papatayon paano ni mera papatayon pinaagi bahit espada. Na singi Moshe hinumdumigad di Yitzhak nga who was ready to die by the sword ngadtuhan Akaida and di ba kay kukuha na iya sa sacrifice na niya iya tatay kung ano na iya isa-sacrifice niya iya tatay papatayon na iya pero never nga nag-complain ni Yitzhak or umato niya tatay pasagdan niya tatay kay niya tatay as pinakamatadong tao kumbaga yan righteous man in the generation. So willing magpakamatay gapi ko ang loyal gihap Yitzhak kay siyempre Abraham niya tatay matadong tas ka pa iton siyempre Abraham iyagan ko lang niya mga anak gihap nga maging matadong nga mahibarot pagtuhit usa nga Ginoo nga mahadlokit Ginoo nga pero may tumapod it Ginoo so Yitzhak dumakog gihap nga sugad it iya tatay nga nahadlok ito sa nga Ginoo na natapod it Ginoo nga kuang good na loyal it Ginoo kumbaga di traidor it Ginoo loyal it Ginoo nag-uusaan nga Ginoo so asya na nga pasayloan na gid hirapin agihan kumbaga merit ni Yitzhak tapos na ako naliwat tapos na ayakan naliwat hi Moshe nasinga nga paano mo ray kukuhan papatayon ni destroy ikukuhan mo naliwat hira i-exile kumbaga exile nga ni kumbaga ihahapil ka ngadto iba nga hirayo nga lugar nga makuring nga lugar sample ako taga Pilipinas kung i-exile ako sample i-exile ako ngadto para sa mga dictator si Marcos Senior dictator 20 years gin-exile hira ngadto Hawaii waray ani hira makabalik ka Pilipinas kung waray lang nga nato sumighi Ramos so gin-exile hira kuan di ra pwede bumalik ka kuan Pilipinas dati yung mga salbahe ra so siya ito na man nasing kuan Moshe paano mo na destroy papatayon i-exile mo na lawatera hinumdumiga dit mga mag-upay nga mga binuhatan ni Jacob nga ni Israel mag-usala iton damot ngaran ni Jacob Israel ngayon Jesoron so siya iton nga nasinga nga hinumdumigad kunot mga mag-upay nga binuhatan ni Jacob nga nabuhi kuan damo katuig in-exile ngadtuhan iya father-in-law nga Hilaban patigap ngadto Egypt
kay lumusad, di ba? Una ay ani Joseph nangadto naging second in command to Egypt. Ani yung mga kabugtuan tas ani tatay naging pakadto niya. So 70 katawan ang lumusad ti pakadto Egypt nga kay dati nagtaggutom naman tapos ang Egypt land may pagkaon. So siya to napiritan. Ang 70 ka tao pud nahikuan hi Jacob nakadidiro mo ko Egypt. O in exile hara. Pasaylo na gid hara. So, ang hinabo, success. Pinagihan mga pulonghan, pinagihan mga kuan, mga yakan ni kuan ni Moshe nga mga yakan nga mga pangadi siya it prayer dito nga prayer nga mga memorization so dito it prayer nga ni nakikigistorya kahit Ginoo nga bang ginaaro mo't favor iya ba nga pares bet bata nga naaro iya mama or papa nga pa sige na God sige nga pa kay kuan ni gusto ko talaga ni pa o ma sige na tayo gad akong kuan kay mapait la akong kay gusto ko kumaon niya na example ice cream sige na God so siya itong gimbuhat ni Moshe baga nagpe-pray hiya kan hang Ginoo para pasaylonan kuan bin Israel children of Israel and Am Israel, ang nation of Israel. Ngan iya ini gindepensahan. Tapos naging kuwan, successful. Hiya Shem, nag-decide ang Ginoo nga dire na niya de-destroy an kuwan an iya mga tawo diretso. Han pakabatin ni Moshe han Ginoo nga naya ka ng Ginoo han mga Israelites nga iya mga tawo kumbaga na kukuan nat Ginoo nga his people akon tawo naya ka ng Ginoo pakabatin ni Moshe nga ginkukuanan net Ginoo nga iya mga tawo na marami Moshe nga nagsaksidhiyahan iya prayer nga depensa pero waray pahira pasaylo ang Ginoo. So ang Ginoo yan ang Ginoo dire na niya papatayo ng mga Diyos ang mga Israelites right away. So Moshe may na time para lumusad ng kitaon may na niya kuan pagkakataon lumusad ng kitaon ni tiya mahihimo para kuan ano ka pa ito maghimo ba something kuan nga makumbinsi nga mangarong pasaylo mag-repent mangarong pasaylo ang mga kuan mga Israelites ngan erebrab labinan erebrab nga sinambaw ng rebulto nga kuwan ano ka pa ito bulawan na baka so Moshe ready hiya para tapusan na niya gintikan nga tuha langit nga pakuanon otro ba nga ang Ginoo ngan kuan magkuan ba pasaylo ni rat Ginoo kaya ang Ginoo wala pa mapasaylo ang Israelite nation kumbaga bagan ang Ginoo sige naluoy di rin napapatayon pero ibait kuan pasaylo ngan kuan pagkuan ano ka pa ito ibait di rin papatayon ngan ibait papasayloon kumbaga kung pasaylo quits na kumbaga waray ka na nanakit kaya pasaylo mo naman pero ibait ang kuan ang Ginoo di rin lang papatayon pero waray para pasaylohan Ginoo so yan na Moshe may din na pagkakataon nga lumusad nga tuatuna nga maghimon kuan kumbinsiyonan mga tao nga magbaso la nera mga sala nga era gimbuhat pagkuan pag ano ka pa iton pagsambahan rebulto nga para bumalik kira iter pangaro para sa at Ginoo das Ginoo mapasaylo at Ginoo ngan magiging okay na liwatet ng tanan so back to earth so Moshe bumayang adto langit
kaupodan precious gift ang Ginoo an kuan lokot. Ano ito na lokot? Ito na lokot duha nga tablet. Duha nga tablet square blocks sa Firestone nga ang Ginoo mismo ang nagsurat han Aseret Hadibrot nga dahan bato nga ang 10 commandments ito. Ito nga Aseret Hadibrot ang 10 commandments. 5 han usang nga kuan, usang nga tablet, 5 nga commandment nga mga sa nga tablet. So napulo na tanan. Miracle letters. So ang mga words nga nakadtuhan tablet nakakat nga to ni kung parang gamot naka-engrave. Example may meta tas gini-engrave diri lang nga bugat nakasulat ballpen or kuan lapis it naka-engrave nga nit nga gini-engrave may engraver naka-engrave ang mga kuan ang mga words nga tuhan tablet. So ano ka pa ito since nga adto nga kuan pinaagihan ang Ginoo mismo nagkuan. So miraculous adto yang nga kuan. Kumbaga all the way through naka-engrave ang mga words kumbaga back to back ang tablets nakadtuan surat kumbaga naka-engrave nakakuan ba. Katapos so example, nagwang ka in letter sa Mayak or letter S. Ako nga na Hebrew alphabet, damit S. May hey babsay hitit yod kahaflam memnon sa mek may niya bagan kuan. Usalat S sa Mayak. Sa Mayak, so kung example, mag-i-engrave kahin kuan in letter S, makukuhan, matitipakit bato kung ikaw misot mag-iimo. So, the final So makuri. So milagro nga ang mga kuan, mga letrahan 10 commandments na buho ngadtuhan kuan. Han tablets kay kung dira to agyang Ginoo waray tipak-tipak damon tipak-tipakan bato. Ando nga tablet nga bato nga sa Firestone. May dapaw sa nga kuan, may dapaw sa nga milagro. Ang tablet could be read from both side, front and back. So kung na-imagine mo may nakasulat nga na ito ba sa plano iato bang kuha mo it kuha sa Firestone may tablet may nakasulat number 1 number 2 very number 1 kung naton pagkakasunod-sunod may 5 nga commandments nga di sogo nakalista tapos pag italikod ko asya gihap so mababasa nimo both sides front and back so makuriton nga ikakat nimo ito sa nga mga letra nga dahit bato nga mababasa nimo tikang halikod kung ano tatubangan na siya gapitad halikod baga bagalan nakita ka espeho ba itim nakikita espeho ikaw gihap baso baka kagapit nakita hit kuan hit nakatubang haimo ti espeho tas ngadton likodan ni espeho nakikitan mo gapit ano tim nakikitan ngadton atubangan so gaditon nga milagro. Kaya siyempre, kabaliktaran ni tato halikod, So, asya na hinabo. So, Moshe and Yehoshua. Yehoshua, in English, si Joshua. Asya ni kuan, loyal nga estudyante ni kuan, ni Moshe. Devoted nga estudyante ni Moshe. Han bugos nga panahon nga Moshe waray nga 40 ka diyas aniya devoted nga estudyante nga Yehoshua naghulat laya
hulat laya nga to Harsinay and Bukodan Sinay nga bumalik kan iya rabay or teacher all alone waray visitor ngan waray Yeshua waray niya naisip nga malusad hiya or ano waray pero nabatian niyan kuan aringasa han mga Israelites nga nagpaparty-party kay nagsasamba na nga ton rebulto nga kuan bulawan nga baka sang natang pagbalik ni Moshe tikang langit kaupod na ang duha nga tablet ang duha nga lokot Yeshua niya devoted nga estudyante yung makanan niya teacher nga yung makaniya nga nakabati ako in aringasa nagtitikang ngadtuhan mga kuan Israelites and nation of Israelites naya kaniya nga bagan naiisip ko nga bangin may dakuan may gira ngadto ubos siyempre di man maarami kuan kay nakatugodan igbaw tuktok kuan ni Yeshua ni devoted nga estudyante di marami Yeshua kung tayo na pero nakabati yan aringasa mag-aringasa kay grand nga kuan party yung mga kuan salbahin ng mga Arab mga salbahe waray diretso nila damo na ng milagros at problema ay tawa no kay damod gimbuhat at Ginoo imbis og pasalamat kita at Ginoo gimbuhat aton Ginoo nakakahinga kita libret hangin kakag muamata kita permente kada aga waray gimbabay danat okay nakakakuan kita libre mga kuan oxygen pero imbes nga pasalamat kita at Ginoo gimbuhat Ginoo gintreat na idoro natit Ginoo nging gimbubuhat naton kabaliktaran kukan niya babawal niya asalot bubuhaton na ang Ginoo ngayot mga rebulto sige rebulto magtigat ulo pa utro kay tasit mga ego asya daw kunot ginaaraan asya gapiton na hinabukan dakuan kanda ka pa ito Abraham kay mismo Abraham aniya tatay nagbabaligya hin mga rebulto pero wari sumudo na niya mga tatay ngan bisan aniya nga ni syudad asya gap dati damudamuan mga rebulto pero kay naman nga Abraham nakuan niya nga may usa nga Ginoo ay diri nakuha niya at kamatuoran na hibaron niya ang kamatuoran nga usalat Ginoo diri ibig sabihin ko nga ginsundan nit kuan nga susundon mo kaya siya tuod diri tong tama kung makan Ginoo nga ayot mga rebulto ayaw paghimo mga excuse kay it kamatuoran diri kailangan excuse it kamatuoran kaya tumindog hit kuan sarili nga tiil it binuwa aset mga binuwa damot klase nga binuwa pero kamatuoran usala sang litas sheton asya na hinabuakan isipala ha Abraham niya tatay nagbabaligyahin damon mga magupeng istorya na hinabukang Abrahaman mga sages abotan kuan ba nga edi anak na hinumduman nga anak ko na hinumduman nga ka pa ito may dato pagkakataon daw ko Abraham kung dili nagsasapita akong kuan memory edi nakatong tindahan ni Abraham edi may napalit nasa ring na Abraham nga napalit nga nasing na Abraham ito napalit ang mga rebulto nasa ring nga Abraham nga mano or mana pero natin mo edad Asmasang nga kuan na 40 na ako 40 na or 50 na takidat nasa ring na Abraham asya kung 50 na so natin kuan tim edad 50 kuan tim edad kini nga number di kung himo kala ni pero tiya karog sigud nga kuan natin edad kumbaga gurang ka na ini nga rebulto na imo hihimuon nga Ginoo kay himo pala wari pa nga ni mag-usa ka tuig edadinin pero asya natin mo ginihimo nga Ginoo so an napalit napapahiya ba
narealize nga tama ni Abraham. Kinugman ko himunin ni nga rebulto, himong ko ni nga Ginoo, isinambaan ko nga rebulto nga kay himo pala ini ako pero natak edad nga asya tak pagtutuwad-tuwaran ni nga rebulto sa pag uuper-operang ko inin. So siya ito na, kumbaga, imbes nga Abraham mag-convincein mga tao, mag-sell stock, it mga tao nga pumalitan mga rebulto nga baligyan iya tatay, iya lagol gindi dissuade, iya gin ko nga diri pumalit nga mahibarot ka matuoran. Pagkatapos, may the one time daw nga, lumakata niya aniya tatay. Ano na niya tatay? Harap ako, adatak dila, pero di ko makuan la. So, ito lumakata niya tatay. Ang bilin na lot, Abraham. Kita, Abraham. Iyaging buhat. Kumuha yan baog. Dako nga baog. Iyaging pampusak ang mga gugti nga mga rebulto. Iyaging baog-baog. Hasta nagkababri. Nagkatitipak. Tas an iyaging salin. Anda akong nga rebulto nga ginhimo niya tatay. Tas ginkato niya ang baog. Tapos, bumalik ka niya tatay. Nasa kanita, hanay na mga ni. Ang mga Ginoo kaniya tatay, idol worshiper gyap. Ang may na po na akong mga Ginoo, nagkapabasak naghimo. Kuan, lilisang na niya tatay kaniya tatay, idol worshiper gyap. Natuudan mga hiya naghimo, iya gyap nagkukuan nga iyat mga Ginoo gyap. Nagpapanik na kuan. Hindi. Abraham, ikaw ang ngaran ni Abraham dati, han bata pa hiya, Abram. Han naging matadong na hiya, ginhimo ang Ginoo nga Abraham. Ani asawa dati, an dati ba, ani asawa, ngaran ni asawa dati, Sarai. Han gimbaguhang Ginoo naging Sara. Mga explanation, naglaro mito't mga meaning kayo na himo from Abram, naging Abraham, from Sarai, naging Sara, from Jacob, na himo nga Israel. Damo, kuan. So, asya ito, bata pa Abraham, aniyang ngaran, Abram, ikaw ang bilin nga ni, ano na inabuan ni? Nasa yung Abram nga, tatay, kaya ako tim sa sayupon, kita, dakong imo rebulto nga ginimo, asyat may kaput-kaput nga kuan, baog, iyan nagkuan hiton, iya ito nagpamaog, iya ito nagkuan, nagbaog iton nga mga rebulto nga gugting nga imog kuan, asya nagkatkuan ito, tatanggalan ulo, nagkatitipak, kung ano man. Nasa ring na niya tatay. Awti muna ako na Abram, lurong-lurong, may kuan ito, ulo, mga kahoy la iton, kaya masing kang ngahiyat nagkuan. Yan na. Sa ring niya tatay, mga kahoy la ito, kaya masing kang ngahiyat nagbaog. Yan ay Abraham. Nakatumawahi Abraham. Ay, si tatay, kung nakakabatiklat ginyaya ka ni Timbaba, kahoy lalagay ito tatay, kaya naman nga siya ginihimo na ni mo nga Ginoo, nga siya pati mo pinabaligya hit ibang nga tao para siya gap ira maging mahimo nga Ginoo, kaya kung kahoy lagod man iton. So, siya iton. Dami na istorya about kan Abraham. Mo pa isang dere ibig sabihin nga mga kapuy-apuyan, kung ano-ano nga da, pero naka-dekada nga, swerte ka kung mahibaruan ng kamatuoran, kung may nagyayakan at kamatuoran, kaya diri ka na masusugadan dati. Diri ka na makakasalit Ginoo, diri na mangasit Ginoo ay mo. Kung mababago ng timkuan. Swerte ni mo nga, paano ang iba? Kay aging kakurian, waray nagyayakan na era, waray na panahon pagbabasa it Biblia, kay aging kakuriang kinabuhi, pero namin tinala hagna kung ano panginabuhi, pag-uuli, kapoy-kapoyan duro, pagkaon, diretso katurok, mata-mata natin aga-aga pa kayo magtatrabaho. Kumbaga, again condition kakuryang kinabuhi, waray na time para pamilingunan kamaturan. So kung anong niyayakan na lang iba, tutuod na la. Pero yan nga panahon, di rin nasugad. It's situation. Natanan na kita, may kakayahan para pamilingon ka matuoran. Sang luray na natin rason nga singa makurot kinabuhi, sudlainin. So kung ano nira yung buhat nga diri asya, hira may konsiderasyon. Kung bang tagaan na konsiderasyon Ginoo di kita maaram,
Pero nangangalasid ginuit mga rebulto, nangangalasid duro. Bisan nga yung mga Israelite nga iya mismo nagkuha nga to is Egypt. Karuyag niya patayon, paraon. So sa ipakita yan nga available naton na tanan. Internet, kung ano, damo nga mga libro, may kwarta din na sugad dati, may dana kuan, may kuryente na, dati, makuri, petrolyo, lampara, din nato na tanan, sanglit mo na kita kuan, sanglit, and consideration ang mga kapuya-puya naton dati, yan, nabangin di rin na applicable lahaton, sanglit, kumbaga, igpapanis kita, kumperan era, aniraging bubuhat as yan na aton, di rin na applicable it consideration para atong kay natanan aada na. Di rin nasugad ka kurit kinabuhi. Damay kurente na. May da na mga libro. May da na internet. Ano pa timimon nga rason? Nga, masika nga, dirik maaram. Di rin mo na mararason nga, dirik ka maaram. Di mo na mararason nga waray kurente. Di mo na mararason nga kung ako kontak trabahon duro, waray ko na time. Idamot time. So siya na ito anahin na ba yung maka ni Yeshua nga, pangin may dakon nga to, gera nga to, may da war, nga to obos, kaya nakakabati ako ng mga makusog nga boses, san mga Israelites. Yung maka ni Moshe nga, waray, no, they are not, waray daw kuno gera na hinabo. At to daw kuno nga nababatian nga sounds, nga dako na sounds na babatian ni mga ubos. Asyat nakakapakwa na ako, nakakataga ko ning kasubo. Yung pagiging komba, na ako kambayan, nagiging sad ba, na kasubo, na asyat nagata akong kasubo na sa Moshe. Kaya marami Moshe nga ang sound nga nagtitika nga to ubos, nga nababatian ni Yeshua, kanan maraot nga kalipayan. Kaya kay anera gimbubuhat nalilipayan duro para pagsambahan rebulto. Sanglit siya nga sa emotion nga nakabatian nga sound diri mo upay nga sound hit kalipayan, maraot nga sound hit kalipayan. Kay nag-i-enjoy hira hit era pag pinakasasala. So asya it naghahataging kasubukang Moshe. So asya na to di titikalusad na ra kay nakatuman na ran tuktukan ko hanhar Sinai ang bukid ng Sinai. Hanang titikahira ni nakitera, nagtitikahira ni hara ubos natatanaw na nera. Himo nga daha ubos kay di ba tika nga igbaw. Titikalusad na ran bukid. Habang titika ubos na kita, titika ubos na Moshe nga ni Yeshua, kaupo na ni estudyante nga Yeshua. Moshe natatanaw na kung ano mga bubuhat ng adto ubusan mga Israelite. Nakita na ni Moshe ang rebulto ngan ang mga Israelite sige pag sinayaw-sayaw, sige pag kinantahon ngan nangala sinduro gap Moshe. Yung makaniyaya ko lugaringon, paano kuno ihahatag ini nga divine book hit Ginoo, it Torah, hini nga mga tawo nga itiraging bubuhat sugarit mga idol worshipper. Tapos ang hinabo, miraculously, nagkami adang milagro nga, ang mga letters nga nakadahan kuan, ang 10 commandments nga nakadahan lukot, ang duha nga tableta, stone tablet nga sapphire, bagahin, nagkaklupad, bagan, basta nagkaklupad, nagkagawas ang mga kuan, ang mga letters nga nagbumubuuhan 10 commandments ang duha nga tablet, 5 nga commandments nga dano sa nga tablet, nga tableta nga stone, sapphire stone, sa liwat na tableta, 5 na liwat na commandment, tapos may mga letter, nagkatatanggal, nagkaklupad, lumakat nga dahan 10 kuan, nga dahan, duha nga tableta, nga bato. Katapos ang mga letra bumalik ngadto langit. Ang mga letra ang 10 commandments, ang mga letra nga nagko-compose han 10 commandments, nagkaklupad tas bumalik ngadto
langit. Tas ang aging kangalas ni Moshe iyan nakitaan nga nagsisinayaw hira, nagkakaranta hira, nagrarayak hira, agi pag sinamban era mga rebulto, ay yaging buhat, ang duha nga stone tablets, duha nga tabletas nga bato, iya ini gin pusak, nga nagkatitipak, they shattered into pieces. So, punishment. So, ang saan nga gimbuhat ni Moshe, nga paraan mga Israelites, magbasa lang nera mga sala, magbaso lang nera sila nga dakon nga sila nga era gimbuhat, and iya gimbuhat, iya na iniging punish ang mga tao, nga nagkuan talaga, nagbow down talaga ngadtuhan rebulto. So iya gimpanish ang natanan nga mga Israelites pati ang Arab nga nagbow down ngadtuhan rebulto. So may da kuan typehan mga nagpakasala ngan may da giyap tulo nga typehan punishment nga gimbuhat ni Moshe. An ibang nga mga tawo nga ginwarningan nga diri magsambahan rebulto, ang mga tawo daw kuno nga ginwarningan, tapos may mga witness nga iton nga tawo ginwarningan iton hiya, pero siya lagyap nagsamba lagyap iton nga idol, adto nga mga tawo gimpatay, pinaagihin espada. Ang nibaliwat nga mga tawo nga ginwarningan, ibadaw kuno nga mga tawo nga waray warning tapos may da mga witnesses na nagyakan nga ito nagsamba iton hiya, anay na buhaira namatay hira, pinaagihin plug. So gold dust. Ano man lutan na hinabuhan mga tawo nga waray warning katapos waray gap witness nga magyayak, waray witness magsusumat nga nagkuan hira, nagworship hira an kuan rebulto. So ang gimbuhat ni Moshe, naghimo hinda ko nga kalayo ngan iya gintunawan rebulto ngan iya ginkuanan metal, iya ginpulbos para mahimo nga pino nga bagahin dust ngan iya ni gin sprinkled, iya ni gin kuan ba kung nakakakuan katkuan tapo-tapo adatim kamot tas imo iitsa, so dito ba ni sprinkled niya ngadtuhan usa nga brook, usa nga kuan dalayan ning tubig body sa water, gutay nga river siguro nga iton nga brook tigdala ito nagkamay ada, katapos ito nga gold ginkatung brook ngan ato na ang mga kuan, mga gold nga pino-pino nga pulbos an gold nga ato na brook na daloy na ang tubig yumakan himo siyan mga Israelites nga uminom ngadtuhan brook, ngadtuhan water, kumbaga brook bagay nin siguro batis siguro ban sugad. So siya ito may iyaging kuanan pulbosan kuan gold na, so an mga pulbosan gold an rebulto nga ginkuan nagintunon tas ginpulbos edi na nga danan tubig umagos ang tubig kasi mga emosa nga sige inom kamoy nga lang nga tubig. So natanan nga nagsambahan rebulto nga waray warning ngan waray mga witness nga magpapatunay nga nagsambahera, namatay lagyapirahan pakainom nera ang tubig.
So, hinuman daw kunot magpapatay han mga kuan han mga nagbow down ngadtuhan nagbow down han mga nagbow down han rebulto bisan ginwarningan hera ngan may da mga witnesses. So kailangan hera patayonhin, pinaagihin, espada by the sword. Hinamat magbubuhat iton. So Moshe tumok daw atubangan ng mga Israelites ngan iya gintawag hira. Iya gintawag hira. Yumakan ni Moshe kung hinuit parat Ginoo pakadiya akon. So ang bugos nga tribe ni Levi, ang tribe ni Levi dumaap diretso kan Moshe kay hiralaan tribe nga waray magkuan. Waray ano ka pa eton, waray talaga mag-participate, waray nagkunit na mga rebulto. Yan iitsur nga umangkon ni Moshe nga ni Aaron nga anak ni Miriam kimpatay gyap nera. So ang bugos nga kuan tribe ni Levi loyal hit Ginoo. Sanglit asya nga nito nga tribe ni Levi dahiret mga kuhanim hit mga priest. So asya to nahinabano. So sumaring tumindog atubangan ni Moshe. Atubangan han mga Israelites yumakan niya iyagin tawag ang mga tawon mga Israelite nga kung hinot paret Ginoo daob nga diakon join me. Ato dadlagan ang bugos nga tribe ni Levi. Asya naran nagkuan na bumatihan panawagan ni Moshe. Kay devoted talaga hera, loyal ngan devoted di right Ginoo. Ngan willing hera nga i-risk itera kinabuhi. Siyempre una amang nga to itot iba. Siyempre alang naman mga salbahi mga criminal diri maato kung papatayon nila, siyempre mahal ato iton. So bisan ka pa good side, kumbaga imo gap kukuan itim, kumbaga pulis nga mga sundalo ba, imo gap kukuan itim kuan, i-risk mo itim kinabuhi nga ikuan ni tama. So erging kuan swords ani espada nan tribe ni Levi. Tapos erging pamatay an mga ginwarningan ngan may da mga witnesses nga nagbow down han rebulto. So pero man ang mga Israelites nga namatay 3,000 na tawon namatay pinaagihan espada pamatay hera. So bisan ira mga sangkay, bisan nira maging nirat mga close friend na nira tas nagsamba bisan nga good boy hiya tapos mao pa hiya mo pero nagsamba ore ka mo kaya shot kon Ginoo asya ito nga maabutit panahon nga kailangan mo na mamili. It's either para kahit Ginoo or ada kating pamilya nga nagkukuan hit gindidiret Ginoo kakangalsan Ginoo. Nga kita anawd ngan bisa nan era mga sangkay ngan era mga relatives ira gimpatay kaya siya niya kanang Ginoo. So gimpatay 3,000 nga kuan. Pero yan adire na iton sugad kay iba na yan it kuan. May dan nakita sistema hit justice it tawo nganit Ginoo gyap maramit Ginoo pag panasit mga tawo pinaagit mga sakit kung ano-ano mga punishment Ginoo pinaagit mga kalamidad linog bagyo landslide mudslide ipo-ipo sunog kung ano-ano la damot paagit Ginoo pagpanish hangit dire ay kakuang kung mo iiwasan mo punishment Ginoo di ka bisan ka kumain igpapunish kahit Ginoo kung kailangan ka na i-punish Ginoo lat maram. So Moshe moves away pinaagihan sa lahan kuan han rebulto nga kuan bulawan nga baka nga rebulto Moshe iya ginliwatan niya tent hirayo adto nga lugar nga ginkampuanan mga Israelites. So ang mga
tawo nga karuyag mahibaro, ay baka tuya nga tuhan tent ni Moshe outside the camp kay nagpaharayo yung Moshe niya tent. Yung magandiri ako nga to kay siyempre nga to nga lugar bagan punuhin kuan sala. Ang Ginoo makatukang Moshe nga nagigisto ra kang Moshe nga to niya tent. Ni Moshe mabalik nga tuhan Israelite kampuan mga Israelites ngan magtutuddohan mga Israelites again so guayahan Ginoo. Pagkatapos later nahimo na ko nahimo na an Mishkan an house of worship nga to desierto. So Moshe move back, so bumalik na Moshe. Nga ni Moshe nagkikipag-istorya na kang Ginoo nagkikipag-istorya na kang Moshe ngadto mismohan Mishkan or house of worship. Moshe goes up again. So bumilta Moshe na. Bumalik na Moshe ngadto Har Sinai. Pagka kinabuasan, the next day, Moshe iya ginyak na nilot ang mga tao nga iya na dinyak na ng mga tao nga nakagim ka mong daku-dakuan nga sala. Yan na, mabalik ako ngadto kan Hashem kay magmamakaluoy ako para pasayloon ka mo. So, Moshe bumalik ngadto ha bukid ang Sinai for another 40 days. So, after 40 days, pag kaniya, pusak na yan doon nga tablet, tas na kuan na, tas napatay na 3,000 nga nagkuan nga mga kuan, nga mga nagsambang nga mga Israelites ang revolto nga bulawan nga baka. Edi bumilta na yang adto ha igbawan bukid han Sinai, Har Sinai for 40 ka diyas kay para magmakaluoy beg na singiya I am going back to Hashem to beg Him to forgive you. Babalik daw kuno ngadto ha kuan kay para magmakaluoy nga pasayloon kamot Ginoo. Erase me para ako. So Moshe bumalik na ngadto bumilta na sumaka na ngadto Har Sinai nga kumadto na halangit otro. Nagpadayon niya dipinsahan ang mga Israelites nga mga tawo. Yumakan niya nga tinuod nga mga Israelites nakahimo dako nga sala Ginoo nga naghimo rahin bulawan nga rebulto. Pero ano mati mo may expect ka era? Kitanood kunot nga gold. Kita daw kuno ito nga gold. Ikaw ito naghatag nga era. Una-una ang Ginoo nagsaring nga kuko an nakatuera before na bumaya nga magbaro daw kuno natan mga gold era mga master. Natanan mga gold, magupay nga mga bado ang mga Israelites. Ibabaro nera nga tuhan era mga master yan na. Kaya panhatag pagkatapos ang splitting of the Red Sea, di ba? Ang mga kuan, mga chariot, gold, nagpaka-gold, tas ang mga kabayon, may mga dekorasyon mga kabayo nga mga gold, pati ang mga kuan, ang mga officer may mga gold, pati ang mga sundalo nga naglanatan mga Israelites kay gimbubukod man nera, kay nagbago man ni Paro, so nagkamagtahira kalulumo siya ngadto ang pinakasalad kay lalaruman han kuan han Har Sinai an Sea Bridge. Tapos ang nagkakukuan nera ka pa iton nagkalulumos na anera mga bulawan nga nakatuan mga chariot and mga kabayo nga may mga kuan may mga dekorasyon ng mga gold, damo-damuan nga gold. Nan hingadtuhan pangpang. O damon mga napurutan mga Israelites kaya ang Ginoo mismo nagkuan na era, nagkuan talaga ang mga gold, mga kuan, mga silvers kung ano-ano na mga tuhan pangpang. So ang mga Israelites era napurot, era gimpamurot. So damo na era mga dara nga gold. So asya ito nga gina-argue ni kuan diri nga asin nakikik-argue nga kuan ano ka pa iton nga matigat ulo ni Moshe or arrogante diri ban iba niya ko kamba
ba namamaribad laban, namamaribad nga Ginoo kay ikaw nga nito naghatag na mga gold. So asya ito nga kagimo rain rebulto. Ay kung wari mo ito tagahing mga gold, pasagdan nga makakuha ran mga gold, di wari sana ito nga kuan. Ito padayon na no, tas padayon na lo Timoshe, pag kuan pamaribad ang Ginoo. Nga sarenghiya nga. Kumbaga yan na, panglas na. Iyan na talaga, nasugal na talaga Moshe, pang final kuan na talaga niya. Final nga argumento na niya Ginoo. Diya pa final nga pamaribad na niya Ginoo. Nayakan na iya nga Ginoo. Kung di rin mo mapapasaylo, para na lahat akong ngaran ha Torah. Kay Moshe mahal na mahal niya ti mga tawo. Nga nadiri Moshe nga kuan nga paraon at Ginoo, patayon Ginoo it mga tawo. So ani kuan nga kung do-destroy laman hera, idi upod na lagya piya. Mao pa yang leader kay may daniya malasakit. Asyinit kailangan it mga leader. Para Pilipinas yan na kung presidente waray malasakit, diri mo napipilit napipilit mga tao, diri ka mao pa nga leader. Ikaw ada ka, presidente ka o ano ka mangada, dapat kung ano't ahangad hit mga tao itira ungara kinabuhi nga magmaupay tira kinabuhi nga diri ako ani maupay nga pamamahala so dito na that corruption dapat ikaw mismo asyat magkukuan ikaw kumbaga ikaw microphone hit mga tao sanglit kung it mga presidente or mga pinuno hit mga kung ano-ano man nga mga organisasyon or ano nga dere asya tira kuan waray malasakit it tawo waray connection it tawo it mga tawo waray dere ka effective leader dere ka kung kumbaga salungat ka kumbaga nag-aaway tiyo kuan mag-ibat iyo hangad ikaw kanang kasamanan pagi makasarilat imo waray hirayo kandoro hanglet asya ito nga may mga leader nga mahal na mahalit mga tawo kay ano kay kung maaramira nga it na presidente nagre-response kung ano't iragin ungara, reklamo, kung ano't ira karuyag buhaton. Pero kung ikaw waray ning pakit mga tawo nga asyat nagbutang tayo mo didat nim kinlilingkuran, waray nim gamit, dere ka siya angay maging leader, ginuwat mo lat mga tawo. Katapos mo lahira may dako istoryano. Yan na may dako no kuno politiko namatay yan sa nga politiko ba in nga politiko kurap kawatan induro ini nga kuan nga politiko kawatan talaga pundoit gobyerno kakawat niya kay gahaman karoeg na niya magparte-parte drugs babayi sports car, kung anong nga mamahalon, gusto niya. Natanan nga mga trending, gusto niya may dahiya. Mamahal nga sarakyan, may daniya. Mamahalon nga balay, may daniya. Natanan, pati mga bisyo, may daniya. Puro karautan, may iyak binuhatan. So, salbay ni nga kurap ini nga congressman, ini nga politiko. Idi namatay ini nga kuan nga politiko. Idi na nga katunay yaha court abeba no. Bulwagan, court, awaray, bulwagan. Ato na bulwagan han langit, kortehan langit. Idi lilitison na tiya kuan. Kung ano tiya, ano it decision para iya, judgment para iya, ano ba? Ato para nga tuya langit ba or nga tuya impyerno? Asya ito nga nagatasan nga niya kalibutan. Lilitison kita. Sugadin usang nga suspect kung ano convict or kuan guilty or kuan acquitted langit or impyerno so nakatunahan yan ano bulwagan ng langit hindi ginlilitis na yang adto idinaya ka ng Ginoo ini nga makuan ni kuan lang ni ha mga parable lang ni ha diri ni kuan pero parable lang ni so asya na ito nakatunay langit ano idinaya ka ng Ginoo na katumatubangan han tawo ano yung maka ng Ginoo nga
ikaw baltok kanduro, wise kanduro. Ara makuha mo kay politiko agud, makarat ka gud. Baltok kanduro, ngan wise kanduro. Yan na, kay baltok ka, ngan wise kanduro, maru-maru ang kanduro, yan na, ikaw tak papagdesisyon kung makain ka. Kung mapalangit ka, or kuan, mapaimpyerno. Yan na, tutugutan ko ikaw nga, bisitahon it langit ngan impyerno. Ngan ikaw magdidesisyon kung makain ka. Aba, lipay ang politiko. Ogra, kaswerte. Idigin darayan o sang anghel nga to langit. Pagkat niya langit, nakatuan mga pobre nga kuan magtadong nga tawo nga sige nagkukan na kukontrahiya nga ayan na pag pinangkawat so din sigit kuan na nag-arali nga maraod ka pag bago na yung kikinawat latam kwarta kumbaga nakatuha langit mga mag-upay nga tawo nga iyaging kakangalsan kay ginsasaway man niya pati ang mga tawo nga mga pobre mga kuan so pobre naman ini baga lang kuan nga to nga ni man na langit baga ani na expect na kadto niya mga rekuhanon nga mga kuan mga kasabayan niya mga sangkay nga mga riko giyap na kadto langit nakadto mga haros mga pobre nga mga magtadong na tawo so allergic yan duro direct niya ano pa niya nga langit dik ni niya nga to sumaya ananghel nga to dadalotak nga takuan impyerno ide gingkadto yan ang anghel ginobdan niya nga to gindarahiya nga to impyerno aba mati pa ka kung palahiya iti kaharani palaharan kuan impyerno bubuksan palahan kuan anportahan aba party mga tao maglipayon woohoo party damo nga to mga erimnon mga kuan sugal mga kababayinan nga mga pukpok na kadto na tanan mga kung ano-ano mga kuan daw wala kakarisot mga tao nga to party ndoro sareng niya angan niya ko nga gusto ko nga ni nga ibalik lang nga to kuan bulwagan maram na ko kumakain ako mo opinion niyo gusto ko nga ning impyerno siya nga impyerno mo opinion ba ibiltan ako nga to ako ang bulwagan digindara na ng politiko nga to ang bulwagan ng langit tapos sumakan ng ginuha iya hain tayong pipilion langit or impyerno open kang ngirit ang kuan politiko Ginoo impyerno tak gusto sige ang Ginoo sigurado ka ha waray nakaragbaw oo Ginoo waray problema sige sa tim gusto sige dadanat ngadto gindara na ngadto impyerno waray pa abre ang portahan nakabatin na yan ng titinuok ng gugugliat kukul ba na yan ba't nakukuha niya kukul ba yan tapos pag abre niya ngadto na damo na nga tong ginlilitsyon nga tuhan kalayo may na nagpakasabit may da kung ano-ano nga nagpakakuan bagahin mga kuan mga hayop nga kukuan lilitsyon may da nga to nangangarego nga tuhan kuan ano ka pa ituhin bagahin riverin mga taihin tawo damo nga do damo nang gugliat sigit pag tinuok tapos ano ka pa iton sumingya Direk oray na yakang ka na nga ni kaya niya siya kay diri man na siya naknakit ang kanina mupay man na to kanina nagpaparty man nagtuhira kanina mga ka ng anghel mupay kay nagrereklamo ka ikaw nga ni nga pag nadalagang kahit eleksyon gimpa-promise nimo na tanan bisan it kalibutan nagpa-promise nimo with imo mga butante para magdaog kala katapos kung magdaog ka na kalbaryo na't kinabuhit mga bumutuha mo waray mo na paki papasagdan mo na ra magkuri sanglit asya ito gyapa mo kung anong gimbuwat nimo nga mga tawo asyat na hinabuha mo nga ni ikaw mismo ang pumilihit na pagkawais so asya ito punishment nga deserve nimo so asya ito
Asya ito't lesson at kinabuhi. Asya ito't kuan, asya ito't parable. Pero lesson asya iton. Kung ano tem gimbubuhat nga karautan, asya gabitot may nabuhay mo. Kay ikaw mismo't magdi-decide para itim kalugaringon. Sanglit nga niya kalibutan, kailangan at pahiraon at kalugaringon. Maaram kita. Ngayon at mga desisyon, mga gimbubuhat. Maaram kita mata nga tao, waray perfect. Pero kailangan i-try natin best nga mahiara kita pagbuhatin maupay nga matadong mag-decide pumili kung ano't maupay nga maraot kay nga to langit parte kat ikot magdi-decide tim kuan kalugaringon. Yan na kung nahiara kat nga tim pipili nimo okay ay mo it na mga lalaki to lalaki, babae to babae, drugs, mga kriminal, mga kawatan, kung okay ton haimo asyat mahina bunim nga to kay pagkato nimo asyat tim klase desisyon nga ipipilion nimo. Ang lit dapat nga ni kuan ka na imo naging re-ready kalugaringom. Dapat may ara ka na nga sumunod kahit Ginoo madlo ka kay basta ka nga ni may kadlo ket Ginoo. It imo pa mahong paong nag-iiba kay nagruruha-duwa ka pa man dira da mo pa so gani kay Ginoo so dinin asya ito nga it beginning pagtikang dako no the beginning of wisdom is the fear of Hashem. It pagkahadlok it Ginoo asya tinikangan it wisdom it tawo diri adat utok tikang halangit. Sanglit kung nahadlok at Ginoo it wisdom ging kakadahay mo't Ginoo. Kumbaga ha kuan gin da-download it Ginoo. Gin da-download it Ginoo it wisdom ti pakalatem utok nga para may baro ka kung ano tamang nga buhaton. So asya na ito ano. Sumaring nahi kuan. Sumaring nahi Moshe nga Ginoo, kung di rin mira mapapasaylo, para nalagay pitakon ngaran na Torah. Kay mahal kasi ni Moshe tiya mga tao nga nahadlo kaya nga paraon at Ginoo ba nga kung paparaon at Ginoo mga Israelite iyo pud na lahaya. So Hashem natyakan yung makaniya nga yung makanang Ginoo kan Moshe nga sige pagpadayon nga ilid mopay talaga maupay Moshe pero mas maupay Ginoo. God is good and God is kay yung makanim ang Ginoo nga sige padayon nga ilidan mga Israelites. They require they destroy but in the future kuno nasing ang Ginoo pero in the future daw kuno kung kailangan ko pa i-punish para hit usa nga sala i-add ko extra bit hit punishment nga again era pag an era sala nga era gimbuwatan kuan han rebulto nga golden cup. Example may danim kunano example may danim sala ka example nangawat ka edi lalatigong kat Ginoo plus may dapalatik kay ang latik kanan kuan kananan iyo pagsambahan mga rebulto. So asya ito nga may dapa daw nasing Ginoo nga I will add an extra bit of punishment again iyo pagsambahan rebulto in the future. Asya mo pa ang Ginoo so bali yung paselo na siguro ang mga Israelites ang Ginoo kay pero maramit Ginoo hit adat kasing-kasing ni Moshe. Moshe humble indoro. Yang kita ha it kang ngalasit tawo diriton nasing nga maraot natanan nga attribute sa tawo pagiging nag-iisog diriton kuan maraot kay nagiging maraot leto kung nangangalas ka kay ginyayak nang nga dira sa timbo gimbubuhat sa peton. Kung nangangalas ka agi hit karautan maupay iton para sa nang gibuhat ni Moshe nang ngalas siyagyab gitber ang isang let na pusak niyan duwa nga tablets tapos ang mga letteran 10 commandments nagkaklupat ti pabalik nga to langit ansahan nga lukot iya gimpusak agin niya nakitaan kay kay sugad gap niya kamahalit Ginoo. Kumbaga na feel niya nga dako nga sala bumana ka niya siguro nga kay iyo ginbitri ang Ginoo after han natanan nga gimbuhat ang Ginoo iyo natanan
Tapos siya di bubuhaton. Kumbaga, may sakit na nararamdaman gyap ni Moshe, pero ano pa kaya it sakit nga nararamdaman it Ginoo nga it Ginoo it naghimo aton. So to Eretz Israel. Iya Shem, ginyak na niyan mga Israelites nga magpadayon ni era paglalakaton ti pakadtuhan tunahan Israel or Eretz Israel nga kuan ano ka pa ito wonderful land mo pa nga tuna nga bagahin tuna nga may flowing land with flowing milk and honey. Tapos nasa nangiya, but I will not be with them. Nasa nangiyang Ginoo. Pero pagpadayon ka mo di lalakaton sa pagadto hit land of Israel, pero direct na yung magiging kaupod. Magpapadara ako in anghel nga siya't magdadara yung adto land of Israel nga para buligen kamo nga i-conquer ang land. Kaya it nga land of Israel may dangadto nangungukoy nga mga kingdom. Damo nga mga kingdom. Lima dadto nga hadi nga magkusog nga may mga kingdom ngadto. So sepa tikanghan kuan mga slavery. Slavery lahira dira mga sundalo, mga tagahimo ra ang breaks, makuri ra kinabuhi Egypt, tapos papalabanon ni met usa nga hit mga kingdom nga hiara hit kuan parag tayay. So siya ito, asing Ginoo nga papadala kin anghel para asyat magtugway ti pakadto ngan para i-conquer nila, para conquer nila ang tuna. So mereng Moshe, bumato ni Moshe nga, Ginoo, nadira ako nga siya itut mahinabo. So ang Ginoo nagyakang ka Moshe nga, I will do what you want. Bubuhaton ko tim karuyag instead nga magpapadara ako ng anghel, instead na papadara ko ng anghel, magiging kaupod lagyat ako niyo. So Moshe nag-request ang Ginoo nga ang mga Israelites daw kuno maging special nga unique. Kay ang presensya ang Ginoo aadto laha era nga diri aadto hit ibang nasyon nga ang Ginoo nag-agree. So 70 nation it bogos nga kalibutan ng ancient nanindom kita ng panahon ni Noah tas niya tulo nga anak hi Japhet, hi Ham nga ni Shem, pero pinaka righteous sa era Shem. Tulo ang anak ni Noah, ginto true nga ito ang bugos nga kalibutan dati usa pa nga landmass, waray pa mga continent, waray pa mga archipelago, usa pa nga landmass, kumbaga usa pa nga kumbaga super continent. Ginto nga ito ang kan Japhet nga tuhan north, ang nga dahan but nga middle, ang kan Shem tas nga ton ubos ang mga kanham. So iton nga supercontinent naging nahimo ito nga 70 nga nasyon. Ang original nga nasyon dati 70 ngan bawat nasyon may da nakaalataga nga usang anghel. Bagan niyan hiyat in charge bawat usang nasyon may da in charge nga anghel. May da in charge nga anghel. So pero ang Israel in charge sa iya diri anghel it Ginoo mismo. It presensya it Ginoo mismo. I want to see you. Moshe nakita niya nga ang Ginoo maluluyon hinduro. Maluluyon hinduro. Nga na niya aniya pagsusumamo. Aniya pagmamakaluoy. Gimbato ng Ginoo.
nga nang Ginoo ug gimpasaylon mga Israelites. So na-realize niya nga asya na ito tama nga siguro na-realize niya nga ini nga time maupay para kuan pa ano ka pa ito mag-request pa even more. So Moshe umaro pa in something para iya. Sumiring hiya nga Ginoo, karayag ko makita ni mo glory. I want to see your glory. Ang Ginoo bumaton nga diri mo pwede makita ni akong nawong. You can't see my face. Bumaton ang Ginoo. Waray bisan hino nga tawo nga makita hit akong nawong ngan magpapadayon nga mabuhi. So kung makakita ka nawong Ginoo, never ka talaga patay ka na diretso. Asing ang Ginoo. Pero naya ka niya, pwede ka tumugdaw in transit kuweba, cave, hit bukid, hit Senay, Har Senay. And I will pass daw kuno. Maakondo kuno, maagi daw kuno ako. It opening hit kuweba. Ngan I will put my palm on you. Ika kung ano akong palm, akong kamot to protect you until I go. Until I go by. So, tatanggalon ko ta akong palm, ita akong kamot, ngan ito makikit-an, it akong likod. Ini nga mga yakan, mga higlaro minin. Diri ni sugad ka kuan. Diri ni sugad ka ano ka pa ito. May dini hilarom nga nakatago. Nga an sounds kuno. This all sounds very strange. Ano daw kunot karuyag signon? Kay it Ginoo waray niya lawas. Ngan waray niya shape at all. Papaano usa nga tao makikita ni Ginoo? Ano ba't pakianan ni Moshe? Ngan anon ba to ng Ginoo? Kitaon natin nihin mas hirani. Kumbaga, ikukuan nato ini, kumbaga, mamagnify nato ini nga pakianan ni Moshe nga bato ng Ginoo. Ang pakianan ni Moshe, karuyag niya maintindihan kung paano papadalagan it Ginoo it kalibutan. Kay ano nga danay nakita kita nga may mga magtadong ngan mga huling nga mga mag-upay nga tawo nga nagsasaper nga niya kalibutan. Yang kay ano may mga tawo nga nakikitaan naton nga duro kasalbahe pero may da maupay nga kinabuhi. Moshe karuyag niya mahibaruan kung ano dako nga rewards nga naguhulat para mga magtadong mga huling nga mag-upay nga tawo in the next world. Asya ni yakuan. Asya ni ano kapaiton. Ani pakiana. Tapos kay iningan niya kalibutan, it glory hit Ginoo, it kahimayaon it Ginoo, nakatago it kahimayaon it Ginoo ngan kung if dere man nakatago, it kahimayaon it Ginoo
it kay mayaon it Ginoo nakatago ngang kung example kung nakikita natin kay mayaon it Ginoo dire gud kita dire gud kita magiging taksilit Ginoo di kita masunod it Ginoo di kita magiging pasaway nga di kita masunod it karugit Ginoo kung nakikita naton kay mayaon it Ginoo. Sanglit ang pakianan ni Moshe nga karuyag niya makit-an ang kahimayaw ng Ginoo para maintindihan niya it natanan kay sugad. The heavenly tour. So Hashem gindarahi Moshe ngan iya gini gintur hanatanan nga kwarto halangit. Ngan ni Moshe nakitan niya ang mga reward nga naghuhulat para mga Israelites nga nag-aaram hit Torah, nagbubuhatan mga mitzvot, mga commandment it Ginoo, ngan mga nag-aalaga hit mga ilo, mga orphans. Ngan ang Ginoo gimpakita kan Moshe an usa ka grabe kadako innermost room. Mas dako ya kaysa iba nga mga room. Ngan ito nga room puno-punuan grabe kaupay nga mga reward. Ngan ni Moshe nagpakiana. Hinumanit makakakuway ni nga rewards. Bumato ng Ginoo. Ini nga mga reward para ini ang mga Israelites ini nga mga reward para ini mga Israelites nga gagamiton era reward nga buhi pa hira para iahatag ko ha era yana it era reward for free. Kay gimpasaylo ko hira han era mga sala. So bisan sugad ka kaupay ngan kadako nga kuan pagkatawo hi Moshe diri niya maintindihan na tanan naging bubuhat it Ginoo. Pero as we explain ang Ginoo gimpakita hi Moshe han pira nga pakita hi Moshe han pirahay nga kuan mbaga appearances san kahimayaon it Ginoo. Hashem kinyak na ni Moshe nga haigbaw daw kuno han bukid ang Sinai may daw kuno ngadto kuweba. Moshe matok daw ngadto matok daw kuno daw ngadto ngan kukuhaon niya ang ikaduha nga lukot ang dibansahan nga tablet gimpusak ang ikaduha nga tablets. Hashem ginyak na ni Moshe nga maagi daw kuno hiya nga ni Moshe makikita niya ang kahimayaon ng Ginoo bilang nga sa tawo nga diriya mamamatay. Hashem gimpromise niya kan Moshe nga protektahan ni Moshe pinagihini nga intense nga power nga iya makikit-an.
makit-an ni Moshe nga para nga Moshe makit-an niya nga maintindihan ang pira nga kuanhan kay mayaon ng Ginoo. Iya Shem gihap iya promise nga iya tutudduan ni Moshe kung papaanon mga Israelites mga ngadi mga panahon nga dakot era problema o na problema hera or kailangan nerahin pasaylohet Ginoo. Ini nga kuan ini nga ako nilay ni kuan ini. Siyempre kita mga tao may dinamat understanding pero takot understanding ini nga you will see only my back nga asing Ginoo kung kumita ka akon waray bisan hino nga tawo nga magpapadayon mabuhi. Ita ko nini naintindihan hini nga itawo diri makikita nit Ginoo. Makikitaan la niya it Ginoo kay mayaon it Ginoo kung malalagutan na malalagutan na iya hit hininga. Kaya kung malalagutan na iya hininga, ipapakita hit Ginoo it natanan nga kay mayaon it Ginoo since han pag-anak iya tubtuban niya na nga tiparatay na iya kung gaano hiya ginasistaran hit Ginoo, kung gaano it Ginoo ginalalayan hiya, kung gaano it Ginoo nagpasensya iya, kung gaano it Ginoo nagpadarahin mga kuan magkukan na iya, magpapabagwa iya, kung papaano natanan papaano ka gin blessed Ginoo, papaano ka gin salbar hit Ginoo hit mga kadalakaduhan nga mamamatay ka sana pero sikal kapit tinaganit Ginoohin mga chance. So kung magtipatay ka na ipapakita ito't Ginoo imo na tanan nga gimbuhat nga Ginoo kung ganod kaupay it Ginoo pero diri ka na mabubuhi. Kumbaga makikitaan mo na lang nga grabe bisan direct nato dit Ginoo ngayon it Ginoo ginasistaran lang ako ang Ginoo umasa akon tubtub mga tubtub yana pero tipatay naman ako wala ko na mahihimo. So asya tut akon na iintindihan nga nasingit Ginoo nga diri mo makikitan ta akong nawong kumbaga diri ni makikitan ako in the present time kung gaano ta kahimayaon pero makikitan nimo likod ko. Ibig sabihin it kahimayaon Ginoo after na kung tipatay ka na kay nasingit Ginoo kung makitaan mo nga ni ako waray tawo nga magpapadayon mabuhi. So kung tipatay ka na magre-replay back ultimo na tanan tapos it time bagat hilaba papakita mo na tanan tipatay ka na papakita mo na tanan since nga mag-anakon ka ig-anak ka nga gugutom ka na so dito tapos minsan di ka ginaalagaan minsan nabibisit mo mama ng papa tapos mumulay-mulay kat Ginoo para diri ka magtinuog na tanan papakita mo na tanan nakatukan sa kubanim tiyan kung paano ka ginprotektan nit Ginoo nga diri ka magmingaw ngadto paano gitutudukot na tanan nga kay mayawon Ginoo papakita mo nga anong gimbuhat ang Ginoo mo puro la kaupayan tapos asya natin mo gimbuhat so asya ito akong pag-intindi nga diri mo pwede makita nit Ginoo face it likod lat Ginoo ti makikitaan kay asyat mahihinabo papakita mo kung gaano kaupay Ginoo pero at the end of time na nga malalagutan ka nat hininga a second chance asya ito pero digmaram iya ko mismo digmaram kung asyat mahihinabo so dito kaloy lat Ginoo sana pasaylong gapakod Ginoo mga salangan magikaupay gapakuhit sunod nga kinabuhi. A second chance. Moshe nakatunay nga tuhabok din sinay for another 40 días
han ika-18 han bulan han tamos, tubtubhan ika-29 han bulan han Ab. Iton nga mga panahon, damo niya na-accomplish. Una, nakapangaro, nagmakaluoy hiya ang Ginoo nga pasayloan ng mga Israelites nga napapayag niyang Ginoo. Ngan imagine na kung gaano gimbuhat nimo siya Ginoo makukonvince nimo. Dili ka kuan kung may bahid corruption nito mo kasing-kasing for personal interest nga para ka maging sikat nga ikaw herohan mga kuan, di ka papasalon Ginoo kay Ginoo na maramid Ginoo tim na iisip itim na pipil. Sanglit masasabtan naton kung gaano ka katadungan ka maupay mo siya, humble yan duro ngan tinunuod with pure and true intention niya pagkuan pa. Parang yan naglawyerhan mga Israelites nga dira paraw ng Ginoo. Kumbaga tinuod ato kay kung diri tinuod di papasalon Ginoo kay maramit Ginoo tim na iisip, maram Ginoo itim na pipil. Wala ka lusot. Sanglit nga gipasaylo yang Ginoo, ibig sabihin nag-agree Ginoo kang mo siya nga matadong talaga gud diya nga tawo. Parehas kan Abraham, Yitzhak ngan Jacob, aniya forefathers. Yan siya na time para han second chance. Ang mga Israelites tatagaan na luwatin chance para ihatag an lokot or an 10 commandments nga nakadahan 2 stone tablets. Moshe becomes rich. So Moshe bumilta ngadto tipabalik ngadto ang mga Israelites after han 40 ka diyas. Before hiya lumusad, hiya siyem ginyaknan hiya nga maghimo in stone blocks. Mga bloke daw kuno yung bato. Ngan kailangan niya bumalik nga to Sinai han pagkaaga by then in the next morning. Nga kailangan niya dadon ang mga blokuhin bato kaupod niya. Ini nga blokuhin bato asya niya susuratit Ginoo an kuan. Ano ka pa ito? 10 commandments. An Aseret Hadibrot. Ang Ginoo mismo ansahan nga lokot ang duwa nga stone tablets nga sapphire nga nakasurat nga 10 commandments naka-carve out. Ang Ginoo mismo nag-prepare na tanan. Pero yan himo siya na nag-prepare. Ay grabe na. Kumbaga ansahan taken for granted wara yan mga kuan bumagsak kira nagkuan ran revolto yan kailangan mo na mag-effort. So, ibig sabihin natanan nga bagay nga ginatagit Ginoo, dapat talaga magpasalamat kay kung sunod kailangan mo na ito pagpakurian kung karoyag mo pa mahinabuhay mo nga kaupayan. So, kailangan magpasalamat pa mente. Kailangan talaga maging grateful, magpasalamat ulit Ginoo. Ginoo lang kita magpapasalamat Ginoo. Saan pinakasaan na Ginoo. Kita pagkuanit mga kung ano bubuhat it tao kay kung dir agit Ginoo it na mga tao bisan ano patira kagustuhan bumulig. Diet may hinabo kung nadiret Ginoo. Hinubat naghihimot na tanan Ginoo. May ba ginhimo nga nit tawo nga diri naan niya kalibutan Kalibutan putaw tekang nga to nga kuan mundo tanan nga ginihimot tawo tekang nangan ni kalibutan kumbaga kuan giniiba-iba lang naton it porma bato ginhimo naton nga putaw balay or sarakyan or pero natanan Ginoo naghatag kita light mga nagta-transform it mga bagay-bagay kung gagamitan kung ano. So Moshe bumalik nga to kalibutan
pati nga ton mga Israelites nga ni Ginoo ginpakita iya ngadto han ilaro man iya tent kung diin makikita niya an sapphire nga bato. Imo siya iya ginhammer ang duha nga bloke hin sapphire tikang han bato. Nga niya siyem ginyaknan hiya nga ikip ang mga splinters han kuan sapphire nga natikang han splinter daw kuno sa sapphire nga nag-came off natanggal nga tuang batuhan siyempre yaman ika-curve nga para maging bloke para daw kuno they were kay atuya worth a lot kay ano ka pa ito mamahalon niya nga precious metal niya so yan na imo siya rekuhanon na nga tawo up again. So, siya na nadlawan bulanan ilol, himoshe, sumaka nga tuwa Sinai para kuwaon ang ikaduha nga sethan tablets and 10 commandments. Kaya siya, niyaging pusak man kay nagsamba manin mga rebultuan mga Israelites, labi na mga Arab nga siya nagsulayan mga iba nga para magsambag. So, ansahan, hanimo siyan pag sa kaniya para kuwaon ng Torah, aadto doon atubangan han mga tawo. Kaupod ang kikidlat, dalugdog, nga nanhunihan, syopar. Pero yan ang yan ang time, ang Ginoo, gin-instruct anang Ginoo na tanan haiya ngan should be done quietly, simply, and modestly. So, kung karag ni may dabuhaton nga bagay nga karag ni maging successful, kailangan ni miton buhaton hin mamingaw. So, may din ang lesson makukuha na liwat naton nga kung may daning mga plano, di rin mo pwede pag isinumat. Kay damot mga wanon, asya nakakakuan. Kung may daning mga plano nga mag-upay, hilong mula. Mula kuan. Lang mag-asawa, pag sinumat at ibang mga tao, kay ibang mga tao, atubangan, asip malipay rat imo mga plano, pero ay rat dibdib, bagan mabuto na, agihit kaawa, agihit kakuan, ano ka pa iton, karao to tira, hunahuna kung ano-ano pa man, nari maupay. So, mas maigi nga, kung may ka mga plano tim kinabuhi, buhata itohin, mamingaw la. Dari ka showy. Hindi ka naghihinambog kung ano-ano. Pinakita nga, so din eh. May dakoy ni. Hashem passes by. Moshe tumuk daw entrance and cave nga ni Hashem kundi asyan sugay ang Ginoo nga Moshe nagulat talaga para pag-agi ni Hashem. Ang pag-abutan oras ang time Moshe nakita niya ang vision ang Ginoo nga naagi nga nakarap hin talit like we explained asya niyan idea kaya ang Ginoo waray lawas, ang Ginoo waray shape, ang Ginoo bagan nag-aktiya asasan nga asa na siya nagkukunet nga daha mga sinagoga siya but naglilidit
prayer na kuan na kanta nga called out nga mga powerful nga mga words nga ang mga Israelites kailangan iyakan kung karuyag ni rahit kapatawaran ni Ginoo. Ini nga mga pulong nga gindi-describe ha 13 midot or traits hit Ginoo. Kung papaano it Ginoo, maupay it Ginoo, kind it Ginoo, matagon, maluluyon Ginoo. So ikukuan natin ni sunod. So iya Shem, iya gin tagaan ni Moshe in mga lista, in mga bagay kung paano ang mga Israelites magiging particularly careful. Moshe's must. Si Moshe nagkuan niya, nagstayed halangit for 40 days, 40 días para maghibarohin divine book of God or Torah. Torah kanahan Ginoo. Yan na ang mga panahon na nakatuya waray iya kumaon, waray iya uminom, waray hiya kumaturog. Kay ito nga mga attributes it pag-eat, pag-inom nga nit pagkaturog, attributes ito lawas it tawo. Kumbaga, asya ito maintenance it lawas it tawo para ma-maximize niya iya kuan. Iti length ti span. Ares by dot kuan it sarakyan. Dahil mga ni maintain tim sarakyan, waray grasa-grasa, waray kuan, change oil, kung ano-ano, di rin mo kukuha mga makina, check kung ano-ano, di makuhan. Marurubat diretso para sa lawas at tawo. Yan na. After 40 días na human, Moshe lumusad nga may dara nga duha nga stone tablets ngan atong adlaw yung Kippur or the holiest day, kung the day of repentance. Yan na ang mga Israelites irangin tatanaw Moshe nga nagtitikalusad. Excuse me. Yan na anti kahiranin na hiya close enough na hiya han mga Israelites. Yan nakitaan mga Israelites nga nawong ni kuan ni Moshe, nagtikang hira nga mahadlok pagkita nira nawong ni Moshe ngan iragin tabunan na nira mga mata kay di rin nira kaya antuson nga sumiplatan nawong ni Moshe. Ano nahinabo? Ang nahinabo ang kan Moshe nawong naglalalamrag, may da grabe kaupay nga spiritual light, powerful yang ngan bright ngan imposible ha usa nga tawo nga kumita para nawungit usa nga huli na nawungit usa nga tawo nga itnawong ni Moshe nga baraan. Kay nagkukuan daw kuno bagan pasit adlaw ba nagsashine katawat adlaw di ka makakita adlaw kay mas kukan tim mata kay agit subat ka lang maragit adlaw.
powerful. So makasasilawan na wong ni Moshe kay agin spiritual light. Yan ha, asya niyang gift ang Ginoo kan Moshe. Asya ini ang reward para pagdepensa ni Moshe, pagmakalooy, paglaban ba ng mga mga Israelites nga nga basaylon harat Ginoo, haatubangan ng kangalasang Ginoo an pagsambanerahan idol. Una nga kay nasing ang Ginoo daw kuno very angry. Nga ngalasang Ginoo ang pagsambaneran mga rebulto. From then on, except kung nagtutuddo Moshe han mga Israelites yan Torah, o di kaya kung nakigistorya yahit Ginoo, permanente niya gintatabunan, nagsusulot yahin maskara para matabunan an grabe ka bright, masiga, shining nga iya nawong. So kung natuduyet mga Israelites, di na tatanga. Kung kakastulad Ginoo, di rin niya. Pero kung di rin nga niya nagtutuddo, so iya tatabunan nan, iya nawonghin maskara agin sobra ka lamrag. Special day. Ang mga Israelites, grabe, sobra nila kalipay nga nakareceive na luwatirahin kuan second na lukot or tablets nga may nakasurat nga Asereta de Brot and Ten Commandments. Ibig sabihin ninin ang Ginoo ginakseptar nan era repentance, anera tisyoba, anera pangarong pasaylo, naging pasaylo na at Ginoo, o nera pagbasol nera kung pasaylo na ran Ginoo. Yan na high level na luwatira. Yan na ang gimpiling mga tao ang Ginoo. Forever. After, yan na ang Yom Kippur nahimo na nga special day. Adlaw kung diinan mga Israelites gimbuhat niran Tishuba or Day of Repentance nga nagnangadi para pangaruhin pasaylo't Ginoo. Asyat nahimo nga adlaw kung diin ang Ginoo papasaylon niya ang mga Israelites an era mga sala during the year hiton kada tuig. The Yeshiva of Moshe Rabbeinu, ang eskwelahan ni Moshe, our teacher. Yan na, ang mga Israelites, ang tagaan na Heran Torah, Divine Book of God, yan na, kuanera, baga proseguido hera mahibaro. Ngan ni Moshe, siya nera, teacher. Yan na Moshe, may niya very interesting way hit pagtutduhan haiya kuan ni Sheba or school. In marami yan, naiintindihan niya ang importansyahan hasara. Reviewing the Torah han nahibaruan han usang nga tawo. Reviewing the Torah nahibaruan han usang nga tawo. So Moshe gintudduan hera in such a way nga natanan would learn the same Torah topic 4 times, 4 ka beses. Sugadhan ang Ginoo gitudduan hiya Moshe 4 ka beses. Asyanit paagi
ang Torah nga gituduhan ni Sheba ni Moshe Rabbeinu. So kakaupat ka beses. Yan na, Moshe tutuduan niya what he learned from Hashem. Yan na, baruan kan Hashem. Iya itutudo first ini kan Aharon. Katapos niya, he was finished. Aaron, mag-stay di Aaron nga dahit usang kwarto nga da nakalingkod nga dahit wala ni Moshe. Pagkatapos si Aaron, ang mga anak ni Aaron, si Elazar, Izamar, Masakob, tutuduan otro ni Moshe hera, and the same again, and kung doon niya kan Aaron, then hi Elazar nga ni Samar magpubulag, hi Elazar nalingkod nga dahat kan tuo ni Moshe, ngan hi Samar na lingkod nga dihit wala ni Aharon. The Zikinim, ang mga elder nga mga sages in Israel, Masakob. Hi Moshe tutudon na liwat ang nahibaruan ang iya teaching. After han mga Zikinim ang mga elders, malingkod nga dan iya mga side. Pagkatapos, then all the people entered. Ang mga kuan na, mga tao na, mga Israelites, Masakob na. Na ni Moshe, ikukunan niya ang lesson. Same lesson han mga Israelites people. Katapos niya, teaching, after niya tuduan hara, asya tiya pagbaya. Pagkatapos si Aaron matok daw, gatap ang utro na liwat ang lesson, and then malakat. Pagkasunod na liwat, si Aaron, ang anak ni Aaron, asya na liwat, makuha na liwat, masaliwan, tututduan, pares lagi hap, pagkatapos, mabayan na lotera. Pagkasunod, ang mga elders, na liwat, tapos mabayan na. With this system, Moshe, iyagin pass an entire nga Torah ngadtuhan Israelite nation. Pinaagin upat ka beses kada usa nga tawo. So Moshe, Aaron, ang iyang mga anak, tasan mga elders. Ano daw kuno ang tutulo at 13 nga mga midot of Hashem or traits of Hashem. So may dato 13 or 13 nga midot or traits nga atod ginyayakan kung nangangaro kita pasaylo hit Ginoo. Ini nga 13 nga traits it Ginoo or kinaiyahit Ginoo asya ini. Hashem, it Ginoo, maluluyon ha mga tawo nga nakahimuhin sala. It Ginoo, maluluyon hit mga tawo after nira makasala. Ginoo ready pasayloon hera kung nagbabasol hera itira gimbuhat nga sayop. It Ginoo it kaluoy it Ginoo makusog indoro nga bisan ano ka raot, bisan ano ka magdiano ka raot ito sa nga tawo nga nagbibehave usang nga tawo nga bisan maraot yan duro, it Ginoo ready lagapiya pasayloon. Rakom, ang Ginoo nagpapatawhin punishment nga
kuan light. Kumbaga diri mabugat nga punishment light la. Vikanom, ungracious. It Ginoo nagbubuhating kaupayan para hatawo nga nagre-request in mga bagay haiya. Bisan pa man kung diri nira deserve iton. Erek apayim, slow to anger. It Ginoo naguhulat na liwat. Before hiya magpunish sa nga tawo, hit iya mga sala. Karuyag niya it mga tawo tagaan in time para magbaso litera mga sala. Verab hesed and very kind. Bisan pa man it mga tawo dakwet kakulangan hit era mitzvot or merit. It mitzvot commandment ito niya bagan merits ba, merits it pagbuhat ito sa nga commandment. Bisan pa man mga tawo kulang itera merits itera mitzvot, it Ginoo iya ititipit ko ang timbangan so that itimbangan para it mga tawo i-judge as if nga damot era kuan, as if they have mas damot era magupay nga binuhatan kaysa it era mga sala. Mupay talaga Ginoo. Vehement and truthful. It Ginoo pirmi nagahatag in mga rewards nga iya ginsaad para pagbuhatin maupay. Bisan pa man it mga tawo nga nakasala. Baga may naging buhat tas nakasala, nag-reward lagyap niya. Kay it Ginoo kung natigin niya kan wari kuan, iya gintutuman itiya bubuhat. Iya isasaad, I mean. Notser hesed la alafim. Keeper of kindness for 1,000 generations. Reward para han mitzvah han tawo nga nagbubuhat ito igahatag giyap ngadto han iya mga anak ngan iya mga apo tubtob ha 2,000 for 2,000 generations. Ni no se avon, he forgives sin. Hashem papasaylot mga tawo kung nagbabasol rat ang mga sala bisan pa man kung nakakasalahera on purpose. Vafesha and forgives serious sin. Kung it mga tawo nakakasala dere kay gusto nera to sa nga bagay pero karuyag la nera nga mga lasit Ginoo ngan mga rorang pasaylo magbasol lera it Ginoo papasayloon lagi pera. Kumbaga bisan ka pa nakakasala nga karuyag mo talaga ang alason it Ginoo. So kasing Ginoo yat pagkontribulto. Tas marang ka nga nangangalasit Ginoo nga kontribulto. Na dire-dirent Ginoo nangangalasit Ginoo dot mga rebulto sa kikinuha ka lang tribulto. Bisan pa man marang ka nangangalasit Ginoo nga pagbuhat iton tapos nagbasol ka nangaro kang pasaylo
papasaylong ka lagi ket Ginoo. Venake and who makes clean. Kung usa nga tawo nakasala nga nagbasol liya nga nangaroy ang pasaylo, ang Ginoo lilimpyuhan it iya sala ngan tatanggalo nit record hit iya mga sala, iya paparaon sugad hit usang nga sugad nga as if waray hiya makasala na. He erases it so it's like the sin never happened, bagan waray hiya magbuhat ng sala. So tatanggalon nga natin record sugad ka upet Ginoo. It Ginoo maluluyon. Ako nga Ginoo maluluyon dur Ginoo. Di na mo kailangan na mga igraray sa ngarat cross na magdataluwa si tim sala. Kay dirito na siya it Ginoo. It Ginoo maluluyon enduro. Waray magyakan at Ginoo nga pagraisang ka mo nga dan usang nga tawo nga dahit nga posting nga dang nga cross. Kay papasaylong ko ka mo diri. It Ginoo papasaylong ka. Ini nga tartin nga traits it Ginoo makukuan mo nga halos na tanan, makukuan mo nga it Ginoo maluluyon. Waniya Ginoo tronta mas maupay no tro ko. Siyahan ni Hashem. Hashem is merciful before people commit a sin. So before pa makasalat tawo maluluyon na it Ginoo. So iya na taga traits it pagiging maluluyon. Kaduha, He is merciful even after people sin. He is ready to forgive them when they are sorry for doing wrong. So it Ginoo maluluyon. Bisan pa nakasalait mga tawo, ready lagi piya magpasaylo kung nagre-regret hira hit era gimbuwat nga sayop. Kale, God, His mercy is so strong that no matter how bad a person has behaved, Hashem is ready to forgive. It kaluoy daw kuno hit Ginoo sugad ka kusog. Nga bisan ano paman nga bagay, bisan paman magdiano nga maraot it gimbuhat hit usa nga tawo. It Ginoo ready ka lagihap pasayloon. Rakom, merciful. It Ginoo nagpapatawhin magaan nga punishment. Sugad kumbaga imbes dako tim sala nga kailangan ka talaga i-punish induro, pipitikong kala kumbaga kung kailangan ning baogunin igpadol, kung kailangan ka igpadol, igbubuhaton lat ginuha mo, silhig lang nga usa. Para light la ba magala nga punishment dahil sugad ka maluluyon it Ginoo. Vikanom and gracious. He does good for people who request things from Him, even if they don't deserve it. So, makukuha mo nga, matagunit Ginoo na tanan ngay mo gyang re-request ta iya. Bisan pa man, diri mo ito deserve. Ya. Ano mag-inawari mo man gimbuhat nga kuan. Agit iya pagiging gracious, pagiging maupay Ginoo, tatagaan kat Ginoo kay sugad Ginoo kaupay. Erek apayim, slow to anger. Hashem waits and waits and waits before punishing someone for what they did wrong. He wants to give people time to do teshuvah. So it Ginoo hilawig kung may pamasilawig, hilawig hinduro-duruan na siya ito nga. Bisan kuan pera ng dekada nga sugad. Hilawig hindurot pasensya't Ginoo. Before niya igpunish it usa nga tawo para tiya gimbuhat nga sala. Kay karuyag niya it Ginoo diri karuyag niya nga igpunish it mga tawo.
Karuyag niyat mga tawo, mangarom pasaylo. Kay papasayloon niya. Grabe ko opet Ginoo. Sangit iba talaga at Ginoo. Verab hesed and very kind. If people lack mitzvot, Hashem tips the scale so that the people will be judged as if they had more mitzvot than sins. So, ibig sabihin, kung may timbangan, siyempre timbangan, mga bagahe man natin ito, kung mamamatay kita, minan natin gimbuhat nga maraot, dito sa nga timbangan. May buhat na mo pa dito sa nga timbangan. Yan na, bisan mabugat na adi, mas maburubugat ang gimbuhat natin nga maraot, Ginoo, iko kompanya ililiwat it scale man katimbangan para nga ililiwat it nga para adjuster ang kornea para imbis nga adi nga di mahuyot nga dit kalingit maas mabugat. So maupit Ginoo. Grabe ta maupit Ginoo talaga. Notser hesed la alafim, keeper of kindness for 1,000 generations. The reward for a mitzvah that a person does is also given to children and grandchildren for 1,000 generations. See? It maupay nga im gimbubuhat. It reward hiton, di rila ikot makikinabang kung maging maupay ka nga tawo, nga maupay nga mitzvah. Sugot Ginoo may susunod. Di rila ikot makikinabang. It makikinabang gyapit imong mga anak. It imong mga kapuapuhan. Tubtubit 2,000 generation. Pero, kung makakasala ka liwat, magbuhat kahit nga kuan, idol worship liwat, it Ginoo ipapanish ka tubtubit 3rd to 4th generation it imo kuan. Pero kung magbuhat ka maupay 2,000 generation, dakot diferensya. 3rd to 4th generation la kung makasala. Pero kung magbuhat ka maupay tubtub 2,000 generation, makaka-benefit lagi hap iti mga sumurunod nga tikang haimo. Sugad ko obed Ginoo. No say abon, he forgives sin. Hashem forgives people who they do teshuvah, even if they sin on purpose. So bisan pa man daw kuno usa nga tawo maaram hiya nga salat iya bubuhat tas iya lagap gimbuhat. Pero kung mangaro yan pasaylo it Ginoo, papasayloon lagap yahit Ginoo. Vafesha and forgive serious sin. When people sin not because they want something but just to make Hashem angry and they do teshuvah, Hashem will forgive them. So bisan pa daw kuno tawo bisan daw kuno tawo nakakasala, dere nga kareg na talaga nira kareg na makasala dahil gusto nira mag-benefit na sala. Dere, gusto nira makasala kay gusto nira ngalson. Gusto nira ngalson it Ginoo. Pero kung mangaro ram pasaylot Ginoo, it Ginoo papasayloon laga pera. So grabe, waray ka na, sakit niya ako mga cross, nga kay grabe sa nga mga cross dimot kailangan. It Ginoo, grabe talaga Ginoo. Merciful tagandoro, vekata, and forgive sins done by mistake. Hashem forgives people who had sinned because they were not careful enough and they now did to teshuvah. So kung nakasala ka unintentional sins agitim kang alas, may danim na buhat nga dire asya agit kuan nga angka nai-stress kandoro under pressure sa may danim na buhat na sala. So dire mo tinuyuan papasaylo ka lagabid kino kung mga kung pasaylo in pasaylo iya nga magbasol ka. Vinake, and who makes clean. When a person sins and does teshuvah, Hashem cleans the sin off the person's record. He erases it so it's like the sin never happened. So baka kang nag-i-start ka sa fresh. Bagat may da ka kuan may da ka record. Damot im sala, mo gagawin natin record. Pag nangaro kat pasaylod Ginoo, tatanggalon nito Ginoo as if iti mo libro na liwat waray surat malimpyo.
nga bagan waray ka nakasala, bagan start, baga kang nagbagong buhay. Kumbaga, di pare sa natin, di ba't mga preso, bisan na sentensya na hera, tas natapos na nera at era sa sentensya, paggawas nera, bisan para magbagong buhay, may dalagap nera bagang record ba nga na preso era, nga may danera convicted nga kaso, pero Ginoo, dire, kung pasaylong kat Ginoo, waray mo na record, as if, kung example, nakapatay ka, pasaylong ka nga Ginoo, nga kung pasaylo, nagbabasol ka, babago ka nagbuhay, binuhatan dati, waray na, para na, yun at babalik ko na Ginoo. Sugad ka upad Ginoo. Ang natirayot Ginoo hit. Sugad lahaton nga mga tao kay marang kang mga tao pakasasaya magpakasasala talaga kita. Ngunit mo pa it Ginoo dapat na pasalamat nga it Ginoo maluluyon hinduro. Di rin na kailangan it na mga GCP ni. Ito nga mga igrares ang krus kailangan. Pag-res ang anay ka mga danos nga tao kay papasaylong ko kamo. Diriton asya waret sugad nga kuan. Ginoo maluluyon. Hay maluluyon nga kailangan may degres ang nga red cross. Di ba? Mga tao nga di rin nag-iisip, di rin nira kaya kung anong ba kay nahiara na it kuan. Nahiara na kayo naman nira nga waray nira kumbaga waray na nira choice. Kumbaga, waray nira malulusutan era mga sala, sanglit, ini nga, nasi nga, pagkuan, tumuod kay nga GCP ni, kuan na ano ka pa ito, waray mo na sala, dire, tuod, kahit Ginoo mismo, dire na kailangan nga, may dapa igrais nga death cross para pasaylong ka, mga araw ko lang pasaylot Ginoo, nga magbasol ka, nga maging kuang ka na, papasaylong kahit Ginoo, dire lang makakausa, kakaduha, kakatulo, Ginoo, merciful at Ginoo. Before ka pa makasala, merciful na at Ginoo. Maluluyon na at Ginoo. Ang isa, kuhan it mang, ang ayaw ka mo iton nga mga kuhan. Dere iton Asya. Ginoo, dere magsusugad nga kailangan may igraisang pangadahit na mga kuhan nga da, tas papatayon para pasaylon it mga tao. Ha, kanang brutal man iton. Kanang sadista man itong nga buruhaton. Asya ba ito't matado nga Ginoo at magsusugad nga kailangan may mamatay pang nga nga tao tapos as if daw kuno anak kiyat ko aso dinin. Asya sugad nga Ginoo ti anak ipaparaysang. Di ba? Hindi kamuhiton pag tinuol mga kuang-kuang kay dito Asya. It pangarot pasaylod Ginoo ula. Ginoo ulat nagpapasaylo. At mga sala tinuod nga nagpapasaylo deret na mga kung ano-ano bisa natong mga tao makurot na magpasaylo at mga kwan naton Ginoo dere sugad pasaylong ka Ginoo Ginoo talaga may in love ka talaga at Ginoo so diya ka kwamba nga dili ka kukuha ng Ginoo ba mahirap explain. Mupay talaga yung duro. Ang Ginoo. Pasensyosong duro. Grabe. He waits. Nang kung kailangan ka ipanish, diri ka ni ipapanishin mabugat. Papanishong kalahin magaan lang nga punishment para lang nga buligang ka nga magbasol. Ay, makakonsud ko na, no? Grabe, Ginoo talaga. Mapay talaga Ginoo. Be careful. Ang Ginoo, ginyak na ni Moshe, nga yak na ng mga Israelites nga, be careful pagsunod din nga mga mitzvot. Ngayakan niya, kung umabot daw kunong kamungod to land of Israel, ayaw pasagdi nga it mga Kanaites kumuan mag-stay ngadto kailangan mag-stay ngadto ngan i-destroy dapat it era mga rebulto ngan ayaw paghimon mga agreement sa era nga para hera magstay ha itong nga tuna kay kung pasagdan mo nga ni hera nga mag-stay
asyait maghahatag iyo nga magkuang kamo, magsamba kamo in mga rebulto, nga ito yung mga anak makipag-asawa ira. Ayaw kamo pagimon mga rebulto nga gamitin mga gintunaw nga mga putaw, sugadan iyo gimbuhat han golden calf, han bulawan nga rebulto nga baka. Nga eat matzah on Pesach and unleavened bread. Redeem it firstborn na baby boys. Ansahan daw ko nung lalaki, firstborn male, it bulls, lalaki nga baka, goats, sheep, and donkeys. So siya i-redeem. Sahan nga anak na lalaki, sahan na lalaki nga anak nga lalaki nga baka, kambing, karnero nga donkeys. Sano gamiton it bago nga crop hit wet. Para hit offering, kailangan magdarahin korban stay halikim or 2 loaves offering on Shabuot. Kung makato ka mo hit Bet HaMikdash or Holy Temple on Pesach, Shabuot, and Sukkot, kailangan niyo magdarahin korban ola or bone offering on the Mizbeach or the altar. Ha-Pesach, Shabuot, ngan Sukkot, it mga kalalakinan ng mga Israelites, kailangan mag-celebrate ang mga holiday ngadto ha Bet HaMikdash, sa Holy Temple. Ang korban Pesach should not be brought. Dere pwede dadon ang offering han Pesach kung tag-iya, nagtatag-iya lagyapin kuan may kamits, may leavened bread. Bisan ano nga parte hit korban Pesach nga waray pakauna nga dahat gabi hit nga dahit seder night, kailangan sunugon hit ikaduha nga adlaw hit Pesach. Ang mga Israelites kailangan magdarahin bikurim. Asya niyan mga sahan nga prutas han han field or orchard nga to ripen. Kailangan ni radadon ha Bet HaMikdash sa Holy Temple nga nihatag ngadtohan mga kuhanim o mga priest. Ang Torah nagyaya ka na aton na may datulong nga lugar nga dere pwede magluto hin places not to cook ayang animal. Bagong anak nga animal hit gatas it iya nanay. Sampol kambing may anak, tapos luluto nimit kambing, bagong anak nga kambing, tapos example kambing may gatas, siya tayo magsasabaw. This one of the places. Why is it repeated 3 times? Kay ini gitudong kita hini nga tulong nga bagay nga dere not pwede buhaton. We may not cook meat and milk together. So dere kita pwede magluto hin karne nga hin gatas nga magbunyog. So we may not eat milk and meat that was cooked all together. So dere pwede. Pwede ka magluto hin hinatukan kanang coconut milk. Dere kanan milk it butang mo milk him baka, kambing, whatever. And may we not have any benefit from the meat and milk mixture. So
Asya ito natong parasya, nag-uhuman na natong parasya kisisa. O, ini nga parasya damo, gawa pa ini nga parasya, damo nat nahibaruan niya na, mabot kitan sobra 3 ka oras, daton story about han parasya kisa, parasya kisisa. Ngan, mga kukang hasabtan naton nga, kung gaano kaupait Ginoo, gaano ka maluluyon Ginoo, nga dihiri kailangan nat Ginoo nga magsusugod Ginoo nga gusto mo umaron pa sa ilo akon, gusto mo bumawi akon, sige, pamiling ka mong tawo, igraysang nga na ni cross nga papasaylong ko kamo, pero papatayo na niyo na tawo, dihiri sugarit Ginoo, dihiri sa distat Ginoo, dihiri maraot Ginoo, dihiri sugad ka bagan grabe ka kuan iton ka brutal, dihiri sugarit Ginoo maluluyon. Before ka pa nakasala, maluluyon nat Ginoo. Sanglitit Ginoo lat naghatagin kapasayloan. Nga kung mangaro kang pasaylo, nga nagbasol ka ting mga sala, na tanan nga hugaw, iti mo record, paparaon it Ginoo as if nagtitikang ka naluwatin zero. Man, kung ka na, kumbaga, righteous ka naluwat nga tao, kay wala ka pa man makasala. Sugad ka upay Ginoo. So tubtub laki tayo dida. Hinautuntang nga may nato na baruan ini nga para sa kisesa ngan ita kon la ginampo nga pinagi nita at gimbubuhat may dinat may baruan nga mapabago na tat kinabuhi naton. Pero ibig sabihin nga naton mga kanununuan mahilig itrebulto magpapadayon na kita nga sugad. Kay dere sugad kay Ginoo pasensyoso naguhulat it Ginoo natagaang kita in time kay karuyag niya mangaro kitang pasaylo ket Ginoo dere karuyag kita ipanish mas gusto pa ni Ginoo mangaro kitang pasaylo haiya nga magbasol tat mga sala kaysa ipanish kita kay kung bisan nga ni deserve naton ipanish it Ginoo dili lagi pa panishin kuan hard nga heavy nga punishment light lagi hap kumbaga pinipitik la kita kay para mabulian kita nga mga kitang pasaylo, di ba? Sud ka upay Ginoo tapos susugaron lang natin Ginoo, ibibitri lang natin Ginoo, tatraydoron lang natin Ginoo, after na tanan naging botet Ginoo, assistant it Ginoo na tanan nga pagiging maupay niya aton. Tapos tatraydoron lang natin Ginoo, magiging ungrateful la kita, sila kita at magkuhat mga rebulto, ngayit Ginoo nasing ayaw iton. Sugad ba kita ka ungrateful nga mga tao? Sugad ba kita nga tao nga wari konsensya? Na di nat naiisip nga sugad iton? Una at Ginoo bisan mga Israelites nga iya mismo nagkuha eratikan era pagkaori po na Israelites Egypt nga sentrohin idol worshiping nagkuan lahira nagsamba lahirahin kuan nga rebulto karuyag na hit Ginoo paraon hera ng balyuan hera hit bag-o nga nasyon nga magtitikang kan Moshe nga iya mga anak. Kung diri lahi Moshe matadong nga tao awaray nan mga Israelite nation. Pero kay may daman niya leader nga mahalarat kuan hera. Yan humble hinduro kuan mahal niya ti mga tao. Yan mahal ni Moshe gapit Ginoo. Sanglita siya nga niya pakita niya nga nagsasamba hinrebulto niya mga tao agi niya kangalas iya gimpusak ang duha nga tablets kung diin nakasurat ngadto ang 10 commandments ang mga letra ang 10 commandments nagkaklupad bumalik ngadto langit tas gin pusak ni Moshe ang tablets agin iya kangalas mahal niya Ginoo na diri nga sugad mag-iisip ka kano ka kukunumit Ginoo nga gabi ko upit Ginoo ha aton susugaron lang naton Ginoo waray naton kuan hain naman natin tira naton nga bisan la kaawod libre na tanan libre hangin nakagmata kita waray bayad tapos
tatry doon natin nga itong Ginoo, bibitrilan natin at Ginoo, ililiwan natin at Ginoo hit mga kasantusan, hit mga rebulto, kahoy, bato, kung ano-ano pa man, or mga tao nga pako nga dahakrus nga waray mat magsugod Ginoo. Kay before ka pa makasalat Ginoo, maluluyon na ngan ready na Ginoo magpasaylo. Di rin niya kailangan maging brutal. Di rin niya kaya magsugo nga, pamiling ka mga tao, igray nga tot cross, kaya siya't kukanti yung mga sala, magsasalo, di rin Asya. Ginoo maluluyo ng doro, at Ginoo, ag-uusahan at Ginoo. Dayawon at Ginoo ni Abraham, Yitzhak, nga ni Jacob. Amen be amen.